Nah, tapi banjaré gedé no ngomong terus spesial itu, Bang. Ing cenik kota. Oh, beda ya. Dengan banjar. Nah, gedé, gedé kota. Hari ini Surya mau bobo. Aduh, no. Hari ini Surya. Itu aku di kampung. Ini di makan aku juga. Minta lima. Aku sama. Sekian. Tadi itu. Eh, itu tadi loh. Sini aja dong. Oh, sekali. Pasti kan gitu. Langsung bener aja. Ini mau main ini kan? Lu muncul ya? Oh, udah 20 nonton. Paspor. Ih, sing lari. Ini kan. Ini coba hotspot. Aduh, gini itu. Ih, sudah on ya? Sudah on? Ini gak ada WA-nya ya? Hah? Gak ada WA-nya? Iya. Nggak, SMS aja, Bang. Emang masih main bisa? SMS-nya di depan tadi. Nomorku aja tadi kan lihat ya. Ratu Gatel ya. Ini, ini, ini. Sudah nih, mau. Berhenti jam atau jam berapa? Di tengah. Di tengah. Kaget aku aja. Dideketin tadi tuh. Oh, gitu. Tapi dia nggak ngerti, Pak, bahasanya kan. Saya arahan. Di sana, sana, sampai sana. Suara kita nih. Enggak, enggak. Nggak bisa. Kalau live dari PC bisa. Thank you. Dia lari. Tidak ya, Pak. Sudah ditimbang. Nggak mau beli keranjang. Nggak mau beli keranjang. Apa? Banyak tuh. Apa? Udah, udah mati. Udah paling atas. Di mana? Sama itu, itu dia ngajak. Itu ada lagi. Biarin ya. Siapa tahu. Déwék lanang jani. Kasukat i déwék dadi katitesan. Puang jero dini. Ngiring sapamargan Ida Sasuna. Sané mapesengan KB Pakulun. Ida Walu Nating Bidang. Adané dini di jagat Birah Diraja. Yan buat kapradnyanan Ida Sasuna. Waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati. Ida Sasuna nglaraken Darma Weci. Boya ja wénten tios aji calonarang, manesti ané lumrang jana. Dong Déwa Ratu. Makuan Ida Sasuna madué sisia. Pamekas sisiané paling mautama ya Ni Luh Ken Lara. Ida Sasuna madué putri asiki. Sané mapesengan Ida Hyang Ratnamali. Yan buat kajegegan Ida Diah tan péndah waluya sakadi Sang Hyang Ratih Nyalantara. Kéto masih yan buat kawicaksanan Idané. Tan péndah waluya sakadi Sang Hyang Saraswati mapalemahan dini di jagat. Nah, da pesan kéto. Pang sing kasep i déwék tangkil ring Ida Sasuna. Paling melah Ida Sasuna natur mauna, jagi tunasin bebaosan. Dong Déwa Ratu. Mamitan lugra titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga. Uri. Suatu kalanira. Munatanan lemah gunatun di tanang dirah. Yatu Sri Walu Nata. Wit nian riwu sira. Nglaraken amuja ri padan ira paduka Betari. Anjing apianira. Piparaya kakenu wirasa. Lawaning paliwaran conong. Ayo, durusang durus medal, Ratu. Paliwaraning conong. Dong Déwa. Tuang inggih titiang, Ratu. Ayununan ikanang yatna ingani tuapian Sri Buta. Wiparaya mijil. Kaya ja titiang tuna yatna. Nyanggra sapa mijil palungguh Ratu durusang medal. Yon mangkana antek, kekena antek, kekena paliwali. Ani titiang sampun siaga, Ratu. Urang cocok. Ri kalanian lumiat sira walunata. Yata katon paliwaraning pedek menangkin ri jangingane. Anya sayuwakti Ratu titiang rauh tangkil. Paliwara. Titiang Ratu. Ya, ya, mungkin lengaken ri pamijilan sira ipun paliwara. Dong Darma, Ratu angub sayuwakti titiang ngantenang ri sapamijil palungguh Ratu. Yaning argamayang titiang tan penah waluya sakadi patni Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga, Ratu. Ayo kamuji, puji paliwara. Kaya ja titiang mamuji Ratu punika kawentenannyane. Puji. Paliwaraning condong tuah inganika. Inggih titiang Ratu. Mapan apian sirih buntuk paraya kaken wirasa lawaning tija. Mangkin nak paduadan kawingking pepareng lawan sirih buntuk. Inggih titiang wantah sairing turusan mamarga palungguh Ratu. Paliwara kayu mangda inganika paliwara. Oh, ya, jadi yang doa Ratu, urusan, urusan mamarga. Iya. Ingkene pareng. Paliwara condong inganika. Inggih titiang Ratu. Mapan luwenian garjita kateka-tekeng mangke papatian sirahipun paliwara. Dong Déwa Ratu matambah-tambah sayuwakti ledang kayun palungguh Ratu. Napi sané mawinan? Rikalanian lumihat luwih kraman ikanang sayungku parasama paliwara. Sané mawinan ledang kayun palungguh Ratu, duaning makuéh pretak jana. Sami subakti ring inggih palungguh Ratu. Duaning nénten purun Ratu sami. Nénten purun tulang. Sangkaning bakti lawaning sira walu nata panuwaya. Sayuwakti duaning pangubaktinipun ring linggih Palungguh Ratu. Siapa wani mamadang sira walu nata? Luir nian jin sétan gamang dedemit tan ana wani lumiak lawan sira walu nata. Sayuwakti sakadi pawicanan Palungguh Ratu, salengkeng pretak jana, tumata tumitis, jin memedi sétan, nénten wénten purun ring linggih Palungguh Ratu. Mabener, mabener, pariwara apa nimitan yan mangkana? Inggih napi sané mawinan, Ratu? Mapan sira walu nata anyiwi, maka panugrahan sira tabé. Sira Hyang Nini Bhairawi pariwara. Inggih, duaning Palungguh Ratu nunas ica punika taler polih panugrahan ring Ida Hyang Bhairawi, Ratu. Pangaran maka ngrangsuk akena aji calonarang. Inggih nénten wénten tios aji calonarang. Kinawéh kakena watek itanang sisia luir nian. Irarung, ilendong, ilendi, misudanu, waksirsa, jaran buyang, delendong, ateké di kanang gani. Maka sisian sira walu nata. Punika taler Palungguh Ratu kapikiran makué sisia ilarung lenda lendi maisa wedana jaran buyang taler Ratu. Prasama juga bakti lawaning sira walu nata pariwara. Sami taler subakti ring linggih Palungguh Ratu. Yé, antian luir nian parjita marwénten ikanang wredaya pariwara. Inggih punika sané mawinan petambah-tambah ledang kayun Palungguh Ratu. Mreng nirok. Mangkana juga pariwara. Inggih napi né punika, Ratu? Minget sira walu nata rika kanan sunungku ratna mangali pariwara. Dong Déwa, Ratu punika taler éling Palungguh Ratu. Inggih Ida Dyah Ratna Mangali. Luir listu ayu, guna widya, luir nian Saraswati sunungku. Inggih sayuwakti, kalistuayuan Ida Dyah Ratna Mangali punika taler kawicaksanan Ida tan péndah waluya sakadi Sang Hyang Saraswati, Ratu. Jatinian tuku widagda angelus gumi sunungku Ratna Mangali. Inggih sayuwakti sampun kasub iriki ring jagaté Ratu, inggih Ida Dyah Ratna Mangali. Wali-wali. Inggih titiang. Apan suka lila marwénten ikanang wredaya, énak mangké pada adana lila-lila. Asuci marwénten ikanang taman pariwara. Duaning ledang sayuwakti kayun Palungguh Ratu ngiring sané mangkin maledang-ledang ring tetamanan. Yan mangkana kéwala pada yatna, tut lampah sira kibunda. Inggih titiang wantah sairing durusan mamarga Ratu. Étéh, étéh, osu. Méné pariwara. Sampun Ratu niki wénten rak, basang-basang, paru, sampun sami. Wonten ri mangkana. Pariwara. Titiang Ratu. Ayo. Pepareng pariwara. Ah, inggih titiang wantah sairing. Ayo, mangan doh pariwara. Oh, iya, iya, titiang doh, Ratu. Orang-orang ingat itu pariwara. Iki durus ngambil rak angin keramas, Ratu. Iya, iya, masih. Niki wénten paru angin kalung, Ratu. Oh, seserimpet. Pariwara. Oh, ya, ayo nah. Empat-empat tangkihan tawang. Pun polih olahraga, Palungguh Ratu. Apa olahraga ini, Mas? Tapi malih niki pasir, niki sampun séhat. Mémé ban sing mamasker ya kawan nih. Masepuk kéné simpat nang kadén. Apa nih? Niki pasir niki, niki ampun. Pasir orang nih brengsek nih. Tong. Bok ketawa nyai. Yang ngerak nih kéné-kéné niki. Hah? Pang cén pesu asam urat yang. Oh, né kéné nyak gitu. Kayu ati. Batu né gedé nak nyak cidong asam urat ngesetu. Iya, orang batu agang riki. Nih, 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 nih. Riwus sira Walunada ngelaraken kanang pasucian. Risampun wusan paluih ratu, masuci laksana riki. Benget benget. Minget-minget tuah sira Walunada. Dong Déwa, éling paluih ratu indik. Kono. Kasih, kasih. Dados pramangkin matiosan tata wedanan paluih ratu. Luir sinawut dening ula yadin asa sira ipun cok aliwala. Minget rika kanan sunung turah nungali. Dong Déwa, ratu éling paluih ratu. Indik ida diarat mangali. Uri sedateng sira kriyana madri angawé wiwelan duracara bangwara. Ai, duaning kriyana Patih Madri rauh mriki makarya wicara, Ratu. Wah, gelis. Yan mingkene tan tolehan sira kriyana madri, ring sira Ki Walunada. Siapa yaya Ki Walunada? Wani pramada Ki Patih Madri. Minab nénten uning ipun kriyana Patih Madri sira paluih ratu. Menawa yan tan buta sira kriyana madri, geseng basmi buta metemaken awu sira. Sayuwakti yan tan kriyana Patih Madri pinaka duta, jak geseng padem ipun ratu. Wani sira angwangsulaken sunun turatna mangali. Bani-bani Patih Madri ngwaliang ida diarap. Yén sing mula sangkaning atur I Patih Madri, wiréh iya pepatut né mula gegana ring Ida Sang Prabu Kediri, méh-méh sing lakar mawangsul rencana mémé Ratna Mangali. Duaning kriyana Patih Madri, Ratu, ipun dados tameng wijang jagat Kediri, né. Ipun jani né dong mungkut, dong guguna munyi I Patih Madri ring Ida Sang Prabu. Sané mangkin, yan kadi puniki wicarane sapunapi kayun Palungguh Ratu? Dudu ngamekaken kunang saking Prabu, Prabu Kediri Raja. Sing ngamekaken kegelaran Prabu, sing nglarane madan satriya. Soang ngomong satriya niki kula patut kedamel. Kengken raos Sang Prabu maluan. Lakar nyuang pianak méméné, kalanggon rabi, dong jani mara wada munyi I Patih Madri, ilang sakian Sang Prabuné. Nitya matemahan huruf hara yayang niki di kanan Kediri Raja. Ini sayuwakti nitya wacana Prabu Kediri Raja né, Ratu. Apan tan manggeh akan kanang ling ning sastra sira. Wani anantang sira Walunata. Juara. Aing titiang Ratu. Yan mingkene. Nah, nah, kena sira sunungku. Sayungku nirarung didini parak lawan sira Sukunta. Aing yang sapunika kanggiang sane mangkin titiang ngrereh titiang Luh Arum patut gantos dumun Ratu. Yan mangkana age, sira Sukunta ke parayang ngajak peruti kanang raja. Aing gantos dumun. Nah, pang sing kasel ki dewek. Paling melaya ya dilarung jani kau kena jak tangkil. Dong dewa. Nah, Raden Mok Luh Larung, Luh. Dadaban dewek Luh kapanikayang tangkil ring Ida Sasuna. Apa jani ada salah raosan Luh Kecil, Mbok? Nah, lautang, lautang, Luh. Aduh, kita geger, Ibu. Men-men kéngkén, Luh? Ya, nana, ruang sikap tadi, Bu. Aduh. Aduh, kami pira. Sing ada dadua tetelu ané raosang Luh jani. Duaning Luh kalawan Mbok ada ngeling di jagat Dirah Diraja. Ya, Mas Sira, Hyang Sinuhun. Kesayangan Luh antuk Ida Sasmana. Ngelaraken. Atas yang Luh ngerat. Mapan Luh ngelaraken anesti anu Luh ngeranjana. Sira kudu kalintang wi. Aku, arjana natan wani Luh. Makué Ida Sasmana madué sisia. Kéto masih pertanyaan sing bala-bani ring Ida Luh. Siap. Mulih. Aji rini. Nah, peteng lemah saja. Kéto masih sisiané. Luh mulih ka daging sastra aji. Nah, pang kéto suba Luh. Mapan sastrané to, ritatkala iraga kapetengan, sastrané to pinaka suluh. Ritatkala iraga uleg, sastrané to pinaka usada, Luh. Nah, bener aturnya. Datang ke lawan sira Hyang Sinuhun. Nah, sedeng menahan pesan, pertama masih main. Ngalih Luh, lakar ajak matangkil ring Ida Sasmana. Mbok kautus ngalih Luh, milu ada dahar, ya. Baos Ida. Ya, Gusti Mas. Enak, sakit, ya. Nah, yang kéto laut. Saya mabana yatna lo lautan jalan. Ajang pesan pejalan itu suba negak di ajeng Ida Sasuhunan. Yang ketu melang-melang ngalih bangos. Hanya Ratu Sasuhunan titiang. Niki sisian paluih Ratu Sayang Luh Larung sampun rauh tangkil. Wong ini. Swastiastu, paripurna jaya sakaturi musuh. Ayo, jang ojah baos pun Luh Larung Ratu. Aji, aji sayuwakti semah titiang. Mangdane titiang nenten keni candra bawa Ratu. Nanak Rarung pangadeg wong ingan ida. Pamulih ka sematuh maring Hyang Hyang Sinota. Nah, cening, cening Luh Larung Dewa, bangun, bangun Dewa, suba katrima semah Dewa ne cening. Sing kasrayang sinuwun. Tapi anak kang suwija. Enak pangkewala. Ayo Ratu Sasuhunan, napi wenten karya sane dahat sana Ratu, mangda titiang rauh tangkil genten ipun. Nanak Ratu tan mangkana satepung nara pinarayuda luir saturan lawaning sira ipun. Nah, cening, cening Luh Larung Dewa, matepung kebon sing ada pelih betakon. Cening, cening. Mapan ana maka wesek anikanang wredaya. Nah, Luh, duaning jani sukses kayun Ida Sasuhunan, Luh. Ori kakanan sunungku ratna mangali tan tulus maka patni nikanang Kediri Raja. Duaning Ida Diah Ratna Mangali, gawangsul kang durus anggena rabi, Luh. Prabu Kediri Raja ne. Iya nimitanya. Luir nian kroda sira ipun. Tan tarimanan ri ulah nian sira Prabu Kediri kategetaken watek ing patih utamanya I Patih Madri. Nah, to ane ranayang kroda kayun Ida Sasuhunan, yen patih prapatih di jagat Kediri Raja keto ken pertanyaan mati. Lho. Menawa yan tan roh ikanang Kediri Raja, tan suka, tan suka sira waluya. Nah, yan sing wong jagat Kediri Raja ne, tan ledang kayun Ida Sasuhunan, lho. Mangkian tiang sira bodo, beparaya panuta ingan iku. Iki lumaku marweten ikanang Kediri Raja. Nah, jani dinane jani pesan, lho, kemu kautus ka jagat Kediri Raja. Mereka kena paten sira kriana madri. Yantang sida pati perah kriana madri. Nirdon kita masih lawan wana kada. Nah, pang nyidang pesan luh ngamatiang kriana Patih Madri. Yan sing nyidang luh ngamatiang kriana Patih Madri, nirdon luh dadi sisia Ida Sasuhunan. Pangkadiang paran. Man-man kéngkén. Inggih Ratu, sasuhunan do kapan titiang purun tulak I Larung, gitu. Waduh! Yén to kéné nyonyang sisiané, apa ja tundén ya sing makirig para sisia patih ya dadi. Niki sampun sisia mautama. Sing pocol mémé ngemang ya peplajahan, sing pocol mémé ya ngemang atan I Larung. Apa nimitanian sira mangaran I Larung? Ayo nyampe pada maweni ikut pada nyolah. Di sini kita mau roh apa jatinian, jadi kita mangaran I Larung. Mapan ri telenging bumi. Sira ipun to atlaman-tlaman mara wénten ikanang tepining sétra. Tepining sétra panuwun. Tengah lemeng mémé mutlaman mul cecingak di sajeroning tepining sétra. Saget tepangguh. Anu rah wong ning karuron. Wénten rah nak karuron nika. Gedé nak turun kudang di pananggung penepining sétra. Ulian merasa sayang mémé. Tekén getih ketone sing patut mati né. Mula patut yén nu nyelewani dadi manusa. Jemak mémé getih keto. Urip mémé tekén ni madan dasa bayu, dasa aksara, ijep mémé. Tekén ni getih keto idup dadi manusa. Wek sangkaning rah negarané. Getih keto kutang, urip mémé dadi nyai. Yo nimitanian kita mangaran I Larung. Waduh, kok rajan sayang mémé né, tekén iya, tekén pianak mémé Ratu Mangali, patuh ban mémé nyayang. Satmaka anggon mémé panak sayang I Larung. Semudahan asmaninya. Ayo matur suksma titiang Ratu. Walau mengkene nah. Setondelne nyai lakar tap bumi Kediri ne. Kija patut malu. Kahyangan dalem wenang inusi, wiréh pakeweh di tengah méméné, pakeweh keto di tengah, akal ke dalem perlu nunas ija. Ring Ida Betari nunas ija. Yén Ida Betari Dalem suba lugraha, amongkén ja tebel gegebang bumi Kedirine. Idang, idang. Amongkén kesaktian I Patih Madri, idang lakar maputeng. Ayo, kita semuanya. Ayo, Ratu, sampun semuanya, saya kalau Ratu. Enak, gelar kena maka kawisayan ke ngarani kanang budak setegal. Do andel-andel do gamal nyaine, do sapengo. Sapa budak setegal, gelaran kemo ning kekayangan dalem ditu. Mangke siripun kepiparaya hanganten kapenuris dateng tu marweta di kanang raja. Angge duresan-duresan malu kalu Ratu, patut jangan. Lumayan. Iraga kema ka Kahyangan Dalem pang sing aksep iraga. Nemang pengarap. Maring balé bak. Rasa wareg tanpa neda. Paidepan déwék kalaning buka jani. Prasida raris ngaturang ayah. Nyak pada mameka ring bupatan Ida. Nunas nugra titiang. Padida Sang Prabu murdaning jagat Kadiri Raja. Pamekas lantas ngiring minakadi pangapih linggih Ida. Wadi angan-angan ring karya madri pinaka tulang mangah. Iriki ring Kadiri Raja. Yén ten ké sangkaning angan-angané mapawatur ditu di balé Kerta Bagosana marasa sing paraga paramané di Kerta Bagosana. Itu kautaman angan-angané. Nah, jani déwék lantas prasida mamarekan sarahina ngiring angan-angané. Dané urati kapining panjang. Wah, pamekas riki ring Sanur. Angob titiang antengan. Ten wénten karyané cenik, ten wénten. Yak serba gedé, serba karya agung to. Wah, titiang raris dados pangayah. Déwa Ratu. Jagat tiban enem bulan ya sampun wénten arah-arah manah matur ngayah. Semalihnya wénten Gusti, wénten suryan titiang sané malinggih iriki, suéca kapining panjang. Punika mawinan bakti lawan makara nasih itu. Oh. Ya. Ning lah nyamun iki ya lakone. Percaya adin beli cai, selelang, selelang, selelang. Aku suara yang kekiri-kiri. Wah, wadi rasa nganuk munyiné padingan cai. Mun manapun jero. Gerak-gerot kayu mesaleng. Satuana cai ngungkep. Suarané amedi-medi. Aduh. Di Sanur napa biasa nengah musik. Tadi jak munyin buron sumung iki. Terus munyin buron ané ngerit. Terus saling saut, terus peturu timpal. Nek kéto bengon iki. Inspirasi dan dija kéto nak, Mon. Inspirasi apa munyin buron jari iki? Inspirasi nak ngaé sumung orang itu, apa namanya? Musik gitu. Ah, kok beres-beres. Saya bungut di bungut désa, saya orang musik kan musik. Iya, jangan ada anu utamané ngoyong di désa. Apa utamané ngoyong di désa? Sing cang meli-meli kota. Maksudnya? Punya di désa oyong bekas sing lah kota. Lo kada nak kota apa? Maksud si kota gitu. Lo panak aja, lo ponak aja, kok patut-patut beliang kota gitu. Iya, iya. Udah nelpon beliang, wah, oyong di désa, kejar beli kota gitu. Anu, mesti otak si otak piodal kayaknya, kok. Di pura barang piodal. Odalan tuh piodal. Apa? Di pura odalan sing piodal. Apa dan piodal? Sajan kuping si kuping désa, sajan. Hah? Kuping si kuping désa. Yang penting bungut cang kuota. Bungut si kuota. Walang kékéh. Nginjam nangis. Luwung suwung nikah luwung. Senajan lemo demen magending luwung, sekedar pecah ya mara bangun, nget suba magending. Apa lu? Déwan Taksu nyén nyén melinggih cek dini. Saya tahu apa Déwan Taksu. Déwan Taksu nyén. Ida Betara Lebak Taksu, Cak. Betara Lebak nyén? Iya, Ida Betara Rai. Betara Rai nyén. Ida Betara Rai ngelih cang di Griya Taman, engkén beli. Betara Rai Griya Taman nyén. Betara aja Betara Lebak, sing ida iring-iring cang pidan, nawang sing apa né tawang beli? Apa né? Cang sing nawang sing. Ya. Mah apa dulu? Ngawe rencang kita mana? Nah, pakai itu, coba pakai itu. Hei. Nah. Yak dini ci ngedeng igal pekejang, pekejeng. Tawang ci penabuh biasa nama nak ngigal. Ada petabuh sing nawang ngigal. Duweg magamel kola ada pelih. Pelih né, dak montor sing bisa. Kola merta ubuh. Tidak menyudutkan seseorang. Sing cang menyudut, cang kan memojokkan. Tuh, kalau besaja negak montor sing bisa. Kalau merta mah punya kemeng nengel ke jumah alikin merta. Tuh montor limane, engken cara batis semangat ke. Kalau tidak kenang leweng gitu. Nyak ben bang amal pragina lo. Hah? Nyelah gitu ben. Huh, cang apa pas ngiring nyelah cang ya gini. Dija, dija muruk tawang beli. Dija muruk. Tangkal luwung cidit kenang. Dija muruk. Di Gunung Jambul Dipo. Wah, serang cipan orang di Jambul Dipo itu. Di Gunung Jambul Dipo. Jambul Dipo itu. Beli mikir jatuh. Iya. Aduh. Kéto limané kénkén cara ratu, déwa ratu, cara semangat, kéné kalau cedit né, péh. Nyak bén purun luh mara mancit, jit purun luh pecedit né kéné, oh. Nak alih selah. Kadén ci dadi ulah apa gedén payu, kadén ci bagamal. Sing. Apa kéto nak harus ngalih selah né, macam ngalih-ngalih selah malu. Apa ngalih ci? Beli ling tunian, bang adak beli kongorang cara ci. Mara entas beli kalang kéto. Kénkén. Jak bon saté kambing, sayur ijo, betul bon. Bon capcay, puyung ai, kéto. Berarti beli suba mawinten. Mawinten kan? Bek konyang rasa tawang, beli ba beli mapedamel. Ulang tuni suba nu dirangki, ya bon aja saté kambing, ya bon aja. Sal sing adak beli nonton, ajak cang ke rumah sakit asli. Karantina, cang beli kena supit. Tidak mengahi yang membetul itu bungut, ya. Apa? Enggak. Siapa pindah benci, malah ada beli tuni, cek, anu saté kambing untung. Saya tahu beli lah, muruk di balai banjar aja. Oh. Jadi ngayah di pakan. Pak, kene. Pakan nih. Tuh pura, Pak, kan balai banjar. Pakan. Mana? Oh, pekan. Hah? Apa benar, Bo? Yan becak orang pekan. Né penabuh yan meto males-males gitu to. Ada ya? Maluncang ini gitu. Pernah-pernah cang orang jani ke bahasa aja nak memeluak julen kenenen, memulat ke bahasa aja. Jani paman lu cang musuh. Gan, yan gan latihan ni orang kita kan. Nanya aja ke penabuh, eh. Jani jak liu dija ya bani, tijak, tijak, gitu, ya, ya. Orang kan enak cang jam 7 mendelek dini. Penabuh jam 10 mara teko. Nak nu ngerebong. Ya bolon penabuh tu. Tawang beli. Tu awin dini ada-ada cang bon saté kambing, beli saté kambing cang malu. Kalau nongok cang beli banyak, cang ada beng cang beli nasi goreng. Nak nongok cang beli banyak, cang ada capcay. Apa sebab terlambat? Apa sebabnya? Adan beli banjar ngarana. Apa? Taman Sari sing tongos sekan gong itu. Tongos apa? Tongos entik-entikan. Taman tu telaga. Telaga. Sari tu bunga. Bunga. Jangan gambar nyai tepaan lah bunga jak telaga kan itu. Nyah kata beles. Niki ampura niki Surya wau titiang ngaku niki. Titiang nak seneng berkal bawa ke tangan bedek ini becang mekemit. Ini orang kan beli mekemit di penjara. Jangan aku nak anu ida neng rumah kan. Ya. Ida tu kaki yang malong. Dak antosé bocah kéné ida kéné aduh dé, dé, ngal bangun, bangun, bang, jam yang aku wah, aduh. Belengah saya kan bangun. Mara jani jangan ingat yang baca ini ternyata. Angkal né dak pakan né tawang. Pekan. Becat pekan. Pekan. Pakan gitu asal. Oh, pakan. Akan entan-entan dadi tentan. Oke, toh. Udah pakan. Ada pakan. Yén sing pak, né belanja dak né meli. Oh. Kan sing payu ngudiang. Sing ada kerang kasih itu. Transaksi, transaksi gitu kan. Apa orang camusan? Cek mula bahasanya tambah deh gimana biasa. Tangkal ijo ke dalam hal, udah madan pekan ulian ada pendekatan. Oh, pendekatan. Oh, pendekatan yang belanja, pendekatan yang medagang. Kalau ada bejelek nih cang cuma sate kambing lebihan sih sing adi 25.000, 30.000. Hah? Dan ini cang mau belanja aja harga tamu cang bang. Eh, bacian becilak ke pekan baca nak kelapaan di muka tu nah. Ah, mau baca cang. Oke. Pekan taman gitu. Sing di balik ke pekan tradisional mall. Cang yang orang sih ke mall cang pekan tradisional nih. Misi mall sama. Mall tuh pekan modern. Ini di papan tuh menulis pekan. Ada sih sing ngerti nih. Pekan tradisi. Eh, pekan tuh ada pekan tuh dua. Ada pekan modern, ada pekan tradisional. Ini pekan tradisional mall. Jadi, men beli sate kambing di kuda ini. Harga tamu jalan. Semol tuh. Udah, maka memang ini papan ini pekan taman tradisional mall gitu sih sampingnya. Di mall. Mall gitu. Sayang bungut sing ama basi ya selimput dong bungut. Nak mall, mal, mall. Kadang nak pekan modern ya, pekan modern ada mall, ada Ramayana, ada Matahari, ada Siwa Plaza. Oh, jadi di Kalimantan bumi panas tawang beli. Nak mula panas kayaknya. Iya. Sing kan. Wih, di Kalimantan cang gede kemuk. Ternyata di sana anu sinar matahari, matahari membuka cabang di mana-mana. Jenengan malu. Sang Hyang Surya besik kan ada nang di tangan. Anu, sumurup paling anu kau. Ditu di Kalimantan, di mana-mana matahari membuka cabang. Kalau panas tuh itu. Matahari apa tuh? Hah? Coba pekan mall tuh. Angkal jana inget. Mungkin pernikahan itu bedan jada pekan siap kayang tuh kali uga gumi. Ingat ketut ketika itu. Pekan siap engkén ci kéngkén siap. Kan ci ningali ibu-ibu mau belanja dini. Yang saya itu jak pakaian jani jak ajak das 10 kali lipat. Tawang ci baju kebaya ibu-ibu nih. Kan. Ajiné paling mudah nih sama sekali nih. Yang ada ajiné mudah. Pasti ajiné di griya. Ijak né waras ngalah bonéh. Kéwah cang ngomong aja sih. Masalahnya apa tuh, Bang Bli? Yang tuh. Yang tradisional. Yang tradisional. Né ada transaksi. Ada transaksi. Né madan peken sing siap. Oh, ada saling tawar menawar. Tawar menawar. Nak lo. Mungkin jemal nih. Aja nak lo tuh kurang cang mau beli canang setali misi metawah. Aduh, yang cang di satu tali sing misi metawah becak kayak banyak bayang gegeng dobel bayar cang itu. Udah kurang cang mau banyak si rupiah misi metawah. Tuh beli kain kebaya 500 tali sing dia metawah. 500 tali satu setengah mau geras pesnya pesu. Bisa nyak cerecang oleh kurang aluh-aluh. Cang nyuang nak menak sing gitu. Eh, dong cara produksi tuh. Eh, nak menak. Cokorda. Bodas kalau menak bengkong. Nak dayu. Sing. Nak menak enggak. Ini anu jak menak. Kalau bakat kami dua rabe. Dua rabe? Di Genteng. Di sana, di apa, di Desa Arup. Tuh nyak ya kéné kéné ki. Engkén. Nyak ya entek kurang ki. Adi sing entek bungkus sekejap mau beraya pandai sugang. Pandai sugang. Pantat gedé susu ageng. Aduh. Kula aluh genteng lah panak sing terus. Oh, engkén tuh, engkén tuh. Sing terus somah beli nyebak panak wah patiang kompor mulai ku beli gajah mang panak nyonyo. Ya kéngkén nak mula mendalam panak petisan tano tuh kéngkén di. Jam sing somah jam tuh. Oh, di sing itu di. Nyebak panak cang beli gajah kompor nu hidup ngoreng ngoreng. Ngoreng, oh, oh. Ngoreng be. Engkén cara aja manyonyo. Suang mobil yang di. Engkén cara aja. Suang mobil yang di kosong nguas. Blok kita beli gajah cot cot. Bawa barang panak cang, kedang mobil beli gajah krek celak ke garasi dia plak. Nyonyo apa cara selangkung matang. Tanggal udah pada sugang pada gedé susu ageng. Yang gitu, yang gitu daripada nyangkut tuh nyonyon kurang sih ada nyonyon celuluk nyangkut tuh gitu. Ya celuluk tuh kan bahaya. Oh, ya, oke. Ibi cang ulung ulian celuluk pulas di tengah jalan. Iya, kan tuh, tuh, kan. Dua celuluk pulas di tengah jalan. Sepan cang rem. Sepan cang. Dua kok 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 buang kita ulung. Oh, dua celuluk. Dua, dua celuluk mana? Nah, saya dari itu. Tuh nenek mara mara bisa ngongkong tuh nenek ngong. Dia mara bisa ngongkong. Oh, anu kuluk kacang kan itu. Terus celuluk apa? Kuluk, kuluk. Tuh, kuluk di Lala ipah sih buat cara anu, cara kuluk kacang. Ya lo siapa? Tawangi kan anu dah pas mau genap panggil ngalung mah. Wah, nagih kebaya, nagih rakan banten, nagih mau genap ya. Yang penting kan jak ngongkong, kata kata pasang tadi kesatnya setengah ada jaga nih pemang. Ada kamu king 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 king. Kata kata ya. Sing jangan lagi juru jaga ben. Gitu. Kalau ya nyangon cara kan bang beli. Oh, oh. Itu tadi cara somah nih. Gitu. Eh, aduh, aduh, ya dobel keburan cang ayan aduh, aduh, cagar pungut nang ayan itu ada YouTube. Cang walaupun gitu sama cang, cang sing anu nyerai kuran. Aduh, Mén Ayu, jemak suci nih aduh, mangkin tiang kausan uden gitu ya. Benar itu suci, kéngkén gitu. Eh, sudah yuk tukang, saya suci itu, saya suci banget deh, lihat boy. Mak bikin teka yuyu apa orang nyemak itu bikin. Kita mau belum ipah sih. Ya, kok jadi asal belum kita beli nak karena taen sih beli nagih nyerai kuran cara pisan. Ada ya? Cang apa gitu ya? Lihat boy. Mesti ben Mami cang dunong di lenyar cang orang Cipulas. Penca somasan Jawa nak nyak ya Bang Sudewa dan ni. Oh, nah tuh, Bang. Modal di sana memerut dari nyuruk kidung iban. Engkén ya kidung. Boleh naneng sanang cang. Sing gitu ya, Mak. Ratu. Sing gitu, sing, ah. Kidung itu. Ada yang campur kaneng melu. Engkén tuh. Purwakaning angrip tarum lani ratu baja ni. Engkén. Tu panjang-panjang tau boleh, tak bisa duduk tiang, macam kursi. Ayo duduk yuk. Oh, gitu. Oh iya, orang kéto to. Beli, dolar lantang-lantang sing bisa duduk tiang kidung kéto ya. Ayo nungkak layah kurenan ci. Mana jauh nak mula mentok. Mani galung sambung deh, itu layah céléng anggon kurenan ci. Bener, Pak. 300 saking luhur. Oh, pemangku purwakaning ajin kan iki, Pak. Ajin Cina. Purwakaning ngripta. Kanti saya 5 menit bapal. Bapal ya, wis dua kurenan ci. Modal di sana. Jair otak kurenan ci, jair, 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 jair. Modal di sana. Oh, oh. Mai, Cang. Aji, Aji Mantra. Aji, panyeroan atu nak sampun bisa makidung, langsung. Kena ci aja mun ci. Oh, tawang pisan kurenan cang Jawa bisa makidung. Benar. Aji Mantra sih lensan cang. Oh, oh, betul. Eh, makidung dulu. Enggak tuh. Ayo, yuk, kidung yuk. Purwakaning griptarom. Nawana ukir kedalaku. Eh, bagaimana yang ci murah kurenan ci magending? Hah? Séla beli, séla pertama, sering uluh, banyak boloh, betul munyi. Bungut ya Jawa tuh. Purwakaning griptarom, nang wana ukir kadang labuh. Bangsa dingeh cang nyenek sound system, abut cacuk lebih. Cak, sebab-sebab mau pulau dia sing dingeh. Yang beli saya sabab beli sound system, pang beli cok, nah. Abang ni begak beli, celap ni ke bungut. Kalau ada pelih, nih. Kan gitu. Nak kidung tu kan nak gending. Nah. Gending tu mengikuti dialektika. Atau ukuran ci Jawa inget kén gending Bali. Nah. Sekarang nak Bali tu nih, istri-istri Bali, apa inget kén tradisi Bali? Coba ke Lingsar kok. Lingsar di Lombok. Oh, mangku tu tawang beli. Enggak tu. Wih, mangku tu. Oh, oh, di sini, pergi deh, orang kerja. Langsung deh. Ya, dini kerauh lah mangku tu. Ada takon aja. Ah, jerangku. Dumun nak dija pensiun. Wah, yang pensiunan angkatan darat gitu. Wah, siap, siap dan. Kita ganti jadi mau pribadi mangku. Wah, mau dikisuk. Pergi deh, orang kerja. Langsung deh, apa? Yang di Bandung ben lah. Enggak itu. Kan di Bandung jangan deh kan? Oh, oh. Mula ke apa dan di Sunda. Nah, di Sunda. Oh, ada nak itu. Nak apa anak itu? Melajah dia memantau. Enggak itu. Peng, peng, orang aja itu. Purwakaning angreta. Ya begitu. Jak memantra, Bu. Enggak itu. Pamadikisya param joter raketeja namastu. Manohara. Om Anugraha. Cang mepik ya apa tadi? Tinggal mulih Betara. Itu nak dialektika lah dah. Oh, betul. Sudah lu. Awaknya nunggu si DC. Begitu ke KKN. Bahasa apa itu? Oh, anu kuliah di sini. KKN itu. KKN itu. Bukan Banten. Kalimantan. Kalimantan itu. Di Balikpapan. Balikpapan. Belum keraguan nih, Kak Jo. Badeng kayu. Bahasa Indonesia badeng kayu, saya Balikpapan. Wow. Oh, Galungan, nah, dia mesti pegas, saya biu bekerja. Bahasa apa tuh? Itu negara, wah. Oh, negara. Oh, di itu dia ada anu lawan tuh, Jen. Lawan juga. Lawan tuh Madonna lawan. Wah, itu negara tuh. Oh, artis Madonna kan jegég. Oh. Mau gede macam kayak beli tuh, oh, Madonna lawan. Oh, mau Madonna gitu. Ini Madonna aku nih lawan. Nah, coba maksudnya Madonna. Itu ya, itu tuh kerupuk anu dan Madonna lawan. Waduh, kerupuk. Bang, kan bodoh nih, jadi mau mantet. Nih, gitu, gitu. Nah. Anggo kena. Anggo kena. Anggo nyelimur kena. Nah, ne sawireh ne madan dialektika. Ne anggo nyelimur gumi ujak liak. Nah, ada desa mawa cara. Gumi ujak liak. Apa pun dini di Kediri, itu kan hana hungo kan Kediri. Ha. Tu ada Sor Singgih. Oh. Majeng ring Ida Sang Prabu, hangandane Gusti Patih. Pinaka tulang manah pamekas Gustin cai, Gustin beli. Aduh, beli. Hoi. Engken tuh, engken. Dingeh cang orta. Di desa-desa beka berempekan komu. Itu. Oh. Ai, biasa. Hah? Yang ci nyatuang anu tuh aja weno. Nyeng orang. Juga cang. Jadi liak cang lah panak. Dah tidak. Masa ngeteng-ngeteng liak tuh. Yé cang lah kosan duang kamar. Duang kamar. Lu ngalih nak belah, sing nyak cang jak nak bajang. Oh, sing nyak sing. Nak belah kuran lu di kos itu. Ada beli gedé. Untuk beli gedé. Oh, belekat panak teko nyaman. Liak lah panak ya, boh. Baik, liak tu nak artiné bahasa latah tu. Ini manci. Denyak. Nak liak tu nak besayadak. Apa udah liak? Apa udah liak? Ni. Liak nesti neluh nerang jana. Liak nesti neluh nerang jana. Meliak. Meliak. Patuh tekén meliak. Meliak. Neluh né aluh. Neluh né aluh. Nerang menghilangkan. Menghilangkan. Jana manusia. Jana manusia. Cara pandang dengan mudah dan hina untuk menghilangkan jiwa manusia. Tu né sing dadi yén ngeliak ya harus ngelah raga cara pandang. Onyang Ida Dané Surya Gustin jana bisa ngeliak. Wéh, jero mangku. Coba né kula moga aja dua nak muani ngelekas. Malun menak lo sakti. Itu lagi. Ya, mau beli ya? Ya, apa mau beli ke pekan? Oh, oh. Apa kal beli? Ada apa, apa kal, Pak? Kan berarti pekan. Nak beli nak sedagang lo orang beli. Itu cina barang mulai tetamian tu. Ini nak betara pun dikata li ngaran sarira, yak ngaran pemutihan. Pemutihan sarira tu liak kan. Tu mau nak lo ingat lah. Oh, jadi ngelekas kita. Mun nak muani kéngkén dia ngelekas, kéngkén dia cara nyedan ngelah panak tu ngelekas. Nak muani cara dia ngelah panak, kéngkén tu, iya. Dia nak cara nyedan ngelah panak tu. Oh, boleh nak nyedan. Pernah, sebenarnya kodrat nak luh semua itu. Mawana hati-hati aja nak luh. Kalau ada liak gundul. Liak gundul itu. Ada liak sepuh jagat. Liak gundul mau kurang sebenarnya. Sing. Sing. Leng ding dilekan. Oh, leng dilekan. Wanang subuh harus ngelah buluan. Oh, ngelah buluan. Terus sing misi buluan. Oh. Tu liak gundul. Padahal kan liak mau kurus. Oleh boros gitu. Udah balik kuran gitu. Balik kurannya liak sapuh jagat. Sapuh jagat, bo, anu mendah. Oh. Yang buluan Bali kan bawa. Bawa. Aceh alih buluan ini lantang. Antuk sing ngerti ini nah. Dak tenang nah ni, oh, asal buluan itu, oh, buluan. Liwat teken ukuran normal, normal. Dan liak sapuh jagat. Nah, maka bali-bali anu ku, anu pasti cuma. Kalau orang jam di kenyaring sai-sai kebet-kebet. Aduh, kadang beli kengkeng, kengkeng. Nah, jaga tu ramah. Jaga anu yang sing anu. Oh, iya. Jaga tu ramah. Oh. Tane tangkilang. Nyén awang. Oh, tane tunas. Tunas. Tuh. Jawa kalih sampun akias mijil sira Trianapati. Duh, pidaging ngawag titiang, Gusti Patih Tuaning. Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun nunggang acala. Nggih. Durus medal, Palungguh Gusti, durus medal. Riwus kali sengarang-arang. Gantian béda siptan rikanang jagat. Nah, manut purwagama sesana, nah. Ora kenyakan madan kali sengara. Ini suba soleh-soleh, nah. Né kali sengara né, lé. Sabut kali, lé. Sesubana lantas dané Gusti Beli Gusti Uda. Nah. Langsung busana kaperbola. Inggih, inggih, tepulang pisan. Yén alih di Wisnu Loka, saksat Sang Hyang Wisnu ben dismaya pada, kan begitu. Lantas bawang. Rajané. Wéning raja wibawa mas manik. Ya, manik gerakan pingandika maka. Inggih titiang. Deleng-delengi. Yan mari wénten ing catuspata kadian apa? Di tempat agung. Ada dadua. Apa to? Sang Hyang Catur Buja pawakan Brahma. Né mawisésa Sang Prabu Sang Hyang Catur Loka. Sang Hyang Catur Loka Pala, Pala. Ayo kamuji. Oh, iya, iya, titiang anjung pasayuaktiané. Nah, palitrakan pingandika maka. Iya. Ya. Ayo, Paman. Makanya, Paman. Iya. Duh, kapan titiang doh ngemot ngintih anggan Palungguh. Luir sing manira. Paritrakan kumakerwa. Ya. Enak, ceraka makerwa, anget dilampahin, anget tatang diserang. Ayo tunanin bari. Duh, kapan titiang tulémon ngiring Palungguh. manyumuga nadaksana, winalunya sakadi sabeh tan padadalan tulem medal Palungguh Gusti kanti mangkin. Lah, paling cerakan kumaka. Titiang parekan. Garjita rituasing ulun kaya. Maweweh, weweh ledang kaya ngangané. Ngapa wit nian mangkana? Napi makawinan nika tutur titiang? Apa? Yén ulun pinaka tabeng wijanganing Kediri Raja. Patih sang patih. Kéngkén. Ngabih. Patih Kudawa. Nah. Ajeng ring Ida Batara Kresna, patih kapercaya kajang. Ngriwa semangan. Gerakan kumaterus. Kemalen. Dados matiosan, dah kawedangan Palungguh. Gadi kumuda tinalin ati dilaraning warih. Sapaluya tunjungan sané katingalin antuk ipun. Layu dusdus, tata wedana nadaksara napi sané wénten dosa ring sajeroning pikayun. Mangasapa rituasing ulun kaya mangké, Bang? Susut kaya nangan-nangan. Apa wit nian mangkana? Nah, nika té pamekas. Mawacana Palungguh Gusti, mangdané titiang sareng kalih kauning. Maka, titiang, mapan riwus katulak wangsul akena panglamar sira Diah Ratna Mangalu. Madadalan, Bang. Kawaliang lantas panglamar ya Ki Walunata Ratna Mangali, Paman. Iya, nimitanian sira Walunateng Girah. Anglaraken ajugik, anesti, anrangjana. Ah, mati-mati wong tan. Sangkal sing pelih nak tua-tua ngorang. Nah. Jelas sing kal mungkin mapanak lenyali. Nah. Ya, berarti ambakan kita manut. Nah, yén mémé ané sami panakné pasti gogé. Ya, sinah suba godang. Nah. Tuh, iya, iya. Ah, ngawiruk parikanang jagat Kediri Raja. Nggih, pangrabdan di Waluni. Nah, terus boleh nyentang berarti sing. Mangkene lenesan senaton katil kanang ribu. Ha. Sing tawang pengwales. Nah. Itu mau pengwales. Tamis-tamis pejah ikanang para jana sedaya marikanang jagat Kediri Raja. Konyangan kadi rasa nandang dukita panjak Paman. Iya, duaning kadi sapunika sané mangkin punapi penepah kayun Palungguh Gusti nika. Aku? Nggih. Yén mengkéné, lah kénak ketuli lampahing ulun jumujug angasi marikanang kadén payangan dalem. Yén suba guminé kena ka pancabaya, nah, dija kalaku masayuh. Dija laku masayuh. Pura laku nunas. Laku mekas di kayangan. Nah, yén gumi ka Durma Ngawang, nah, grubug, ka kayangan laku. Nggih. Adraka, atur lampah sira ki. Ayu atunaning pari. Inggih, Bang, ya. Titiang ngiring, titiang ngiring. Kemali ini tabrak. Apa? Ya. Yan tan ana sing sal. Ing ulun wus prapta marikanang ajeng kayangan dalem. Sakit bukan lepas. Ya. Ini diancak-ancak saji. Kayangané. Apa? Inggih, napi, napi. Pasti saté kambing mabuk. Atau saté kambing. Dicunguti usak. Napi, napi. Tanah miit mai. Dagang tanang bener. Ini miit, nih. Jauh ini. Canangé sing ngenis kinamor. Aé, sing kéto. Ratu, iya, yang tan ana sing salana suaran wong pawit marikanang ngajeng kahyangan. Dadi ngrambang sawa dingeh gelah ada munyi nak luh. Ada nak rumah-rumah. Ah. Ratu, ayu tunani pariyatna. Lan tatasakena suaran wong pawit. Iya, datang. Atur. Hoi, hoi, ah, hoi. Oh, hoi, saya saja nih. Hoi. Aduh. Ada nak megang, hoi. Megang apa? Oh, megang. Wah, bener celaka. Iya. Ana wong pawit marikanang ngajeng kahyangan tadi. Iya, itu nak selang. Tinggal batu. Haji boncat. Hei. Lah, kena celaka. Atas malu wong pawit. Batis liwat malu. Yén kamang batis bahaya. Hei, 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 hei. Udah, Bli. Ayo, cepat, lubangnya tuh. Benak pulang gitu, cara kéné tuh, Bang Bli. Tentu. Bona, ada nak kami. Heeh. Tadi tunjuk bangkiang nih, heeh, nak luh tuh. Heeh. Nah, jangan. Udah, nak awak ni kodone. Apa tuh? Jangan di sini gitu maksudnya. Nah, cuma pi dua biji, nah. Udah, cuma pi dua kan, Ji. Nah. Wah, ini kan saya madagang nih. Madagang aja. Pekan mall sebang nih. Terus, wah, saya kenyang ya. Pas tumben ketemu mirip tuh. Hah? Pas tumben ketemu gitu. Nah, bajang kerjaan ini nak jaga anu deh, apa dah jaga gengsi. Jaga gengsi, mengsi. Udah gitu. Nggih. Pak Samang setia setia. Nggih. Dados tiang nolih batis dulu. Dados. Membatis deh, membatis. Dados demen kerikil-kerikil nggih. Weh, di bulan nak kikil nih, Jang. Jaga ke batis kena bancing ramah. Bah, bah, kurang. Batis kurang cibanan pecah pinggir. Berarti ini sing tiang ke dokter. Sing tiang ke dokter. Sing tiang nyakit bangkiang. Adi. Bangkiang sebelah. Ya, kalau apaan sih? Apa ke jabo, kalau bang tepuk. Bang, bang. Ya, tuh, bener gitu, nyacak, ya. Dados nembe panggih titiang niki. Oh, belih beno, medasano beno. Dadosnya titiang mataken, sapa sira pesenan titiang niki? Nggih. Woi! Kan? Sapa sira pesenan jero ne? Coba kenal cara. Ah, lengah mengkene. Mana membunyi? Nani nak konatan. Jero niki. Nggih. Men titiang niki sira. Nggih. Jero puniki sapa sira? Nah, jangan gitu. Ah, tuh ya. Jero puniki sapa sira, ai? Sapa sira, jak. Pada benyah, men. Jak benyah, benci, benyah kok nak lu. Jak bungut ci botani saja. Oh, nak kurang zamane sugeng masih. Jangan jagal barang gue. Terus, sing level jam iki. Ing ulun ada tanya mari kan. Nah, tidak ada bos. Udah, wong pawesri. Jero, jero anak istri. Kecek-kecek, mau kecek-kecek. Eh, marah benar. Hah? Siapa ikang dasar? Siapa kuda ngelah ada? Siapa ikang dasar? Apa dia itu? Siapa sira? Oh, siapa sira pesengan aku, eh? Yang mau mana ang dasar? Ngapa suaja karyan temarikanang ajeng kahyangan dalem? Jadi menganggap Kresna. Lah, kena wah. Apa mula ketujuan ni dewa ni? Siapa orang wajah? Ai, tidak awak tidak. Tapi bebuat lakon di kuentan riki ring kahyangan tengah lemenge. Oh, nak luluh, luluh lagi ni. Oh. Orang memunyi cuma anyang-anyang. Jero, jero, ini barang di Mas Ganjil. Ingsun Pengarang Sura. Wah! Tuh, lagi. Ini dari Suprabo. Surat Sari dan Hari. Tuh, tuh. Supraba. Supraba. Dauhné. Dauhné. Prabot. Tiang nénten wénten tios, Widya Dari titiang. Ini ku bantu dari. Tiang bantu Widya Dari. Apa beda? Titiang dumun kabantu antuk Ida Betara Indra, titiang dados sampun titiang riki. Oh, berarti ada salah di seruagan. Awali ingsun, aduh. Nah, mangkin titiang matakén, Ratu sampun macelana. Aduh. Ini cuma bunyi, terus oyongnya bantu. Jani mangkin mawali. Sana kewah-kewah, suara. Usah santai aja, Ji. Siapa kita gani? Wah, Reni, Balega. Sapa sira wastan ragané punika taler ring Ida Gunana Dari. Nah, tapi sing lah TV ya, nah. Hah? TV koran sing mau maca. Anu, udah mesti baca sing tawang. Capek. Aduh, Puang Pawestri. Nah, Déwa Sang Aji. Ulun mangaran sira Riana Patih Madri. Nah, gelahé sing ada lén, iki Gusti titiang Patih Madri, niki parekané I Wayan Madru. Ah, niki I Madra. Gusti iki Riana Patih. Wah, bener, Wong Pawitri, ing ulun pinaka tampeng wijakane Kediri Raja. Iya. Bener, suka para patih, para kanggo, bener, ada di Kediri. Jangan kuatir. Raga. Ya. Yai. Baik. Dia ada anak ke bibir. Saja nak playboy. Kang katiang pun. Dak ningal apa cuma gede kok kita. Oh, gede kok. Soalnya nak wayang cicing kok jalan di marga. Ini sekan bu ayam nih. Bu ayam. Hah? Bu ayam. Yai. Adi? Yan tening samakan. Enak kita tepuk tangan silih asih kelawan silih tangan. Nya, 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 musik ya, musik bawah. Hai, jak keras, jak keras. Tak cukup, anu, jangan, cuma. Kamu nih, biarlah yang dua. Hei, ubaran yang dua, kan, Bu, oh. Di abangnya niki, wah, lain dua. Lah, abang. Wah, kena kiai, temu tangan kelawan sira kakanda. Maksud parikanan pertiwi, Jrak. Pedalem utang. Ayo, rasakan nasi kelawan. Sesiat tengah-tengah né. Ayo ada uli ulung gitu. Sesiat tengah-tengah. Sesiat tengah-tengah. Sudah ada gajah. Nyai, kang kalian bos. Tadi nengok-nengok dahan. Ulun kakeneng semara kamaraga kelawan sira Yayi. Dadi rasa beli sing ngidang, kengengsa apa ngadake Kéwalana pamintang kelawan sira Yayi. Nah, jadi ada pendidik beli ini, kadang sing ada beli. Yantoning samangkana, enak sira Yayi atemu tangan semara, alaki rabi kelawan sira. Ah, sepeda listrik. Apa listrik sepeda? Sepeda listrik. Yang penting nengok-nengok, adi ngayin beli. Lan merabian dadi rabin beli. Ya, vulgar. Ya, payu, jo, banyak lah, sampah. Wéh. Beli, kénten ja titiang. Iya, kelehan jo banyak. Ayo. Anu, tahu banyak. Kénten ja titiang. Beli. Oh, ngiring. Ngiring, banyak yang ngiring. Ya, ada ide mas kawin. Nanging wénten pinunas titiang ritatkala pawiwahan. Tukar cincin, tukar cincin. Mas ade cincin. Yayi. Apa kang pamit? Nah, dia kalau ada bisa murah. Laki nak warah kena malikan nang. Yayi. Kalau ada bisa murah. Apa tuh? Apa? Apa? Ingat, ingat. Mangga molehan titiang beli. Apa kata ke? Naik, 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 naik. Tidak ada perhatikan. Raru kita. Ih, tarung, ih. Ah, tarung. Tarung, tarung, tarung. Tak kesatu. Sisian sira Walu Nateng Dirah. Wah, murid Walu Nateng Dirah, Nyai. Iya, nimitanian sira ing Walu Nateng Weruh ni kejak. Makanya dia ada sing nawang, puput ini. Ya, lalu. Lalu. Ida anglaraken aji budak sekegal. Dong budak sekegal, gegelan ini, awak mau peyot, petangnya pengkebut dia gitu. Héi, iki lho. Héi, mati. Apa dah kamu? Terpedas lho. Iki sing bisa, ayo, ayo. Sing pedas kuping cang maka darwa. Tapi satu melesan nih. Wong kelinci punya. Wah, tapi wong kelinci banget nih. Asu pecing punya. Apa pecing? Amstar ini, amstar biar di sini, ya. Halo. Ayo, kita akeh ngojak. Dan you know. Yan toning kita prawira lah enak cedok kakana kewisayan kau dulu. Iya. Ya lawan, lawan. Ya lawan. Coba banting aja, nih. Kalau musuh cenik, nih, mak banting aja, nih. Hamster, hamster. Rarung pun. kéto. Eh, ralung, Nyai. Dong mangkin kesaktian. Dong ala baca bonék bisa. Ida pinaka sisian sira Walunata. Murid Walunata, Nyi. Ida kasengguh liak nista dama kuingan. Liak majalir, Nyi. Liak, cuy. Eh, woi. Larung, lakar ati ngabong ngajeng taring-taring pangliakné. Lawan matiang. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ternyata galak bisa. Ayo. Ayo, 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 ayo. Badai bang munyi, ndak mati, mati, mati. Musuh sini, sini kamu aja, ngecong. Ayo, ngecong. Eh, lalu, tadi apa punya itu? Nah, Jaka Tunggul, pakai sepatu. Pasti dadi mak lampir, ya. Pasti. Woi, Badri. Apa iwasin siwaké jadi? Eh! Rarung, buat itu. Rarung, Nyai. Menanti paksi agung kuingan itu. Wah, yukti rupa dadi kedis gedé, Nyai. Yukti agung dosa kita. Mula gedé boleh, Nyai. Wala sira rakyatné Patih Madinatan mundur nampak dipraya mangkutakan. Yang mundur dah kebisaannya wakil madri bakal semua nampak. Eh, lalu. Lalu. Lah, kenak centok. Apa nak kuat? Nah, jelas centok apa kebisaannya? Di pusaka itu makan macet, urip. Oh, iya. Larung kok gitu. Wah, larung nih. Wong mengkene kawisesan tuh. Kemarin ngomongnya kebiasaan ini. Asor, poingan ke larung. Nah, kalah nih, kalah. Yan yukti kita prawira, lah, unding jurit kalawan kita tek. Ya, lah, jadi menanding jurit, jadi lebih prawira, tek, tek, boy. Eh, Madri kita. Weh, Dri. Tandang lah, semakin. Weh, Dri, Cilion Raos, jani antosan, geng-geng tulisannya di lalu. Dados nembé gati puniki. Alit rakanku maka. Iya. Dasar ulun lawan sira, Ratu. Dados luwih saja sakti Ratu Paman. Natan sida gelah manggih, Ratu. Dadi kecotot bagiatan. Iya, nénten nyingakin, Palungguh. Lan mangkin, Ratu. Inggih. Lah kena. Aduh, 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 aduh. Sampunang, sampunang riki tawat-tawat nangis. Ngiring tangkil nénten riki lakon di Karang Kembang. Ana pasih. Aratu, Aratu sasuhunan, niki titiang sampun rauh, Aratu. Oh. Wali wara condong, oh, gitu. Ai, niki titiang, Aratu. Pangkadian paran lampah sayung kusira niranu. Ai, Ratu, sampun sida antuk ipun ngasorang Kriana Patih Madri. Sampun kasor Kriana Patih Madri, ya, Ratu. Pejah sira Kriana Patih. Bakti. Wah. Yukti paradnyan yan bikin sira niranu. Sing pocol meh ngelah sisya niranu pariwatu. Yan mingkene mangkin nanak ikanang sayung bersama wajib ikanang liak kene didine parek medek lawan sira tuwun pariwatu. Ai, yan sapunika bangyang titiang sane mangkin ngaukin adin-adin titiang mangkin sami. Oke, oke. Nah, adin-adin makejang-makejang. Mai, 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 lo. Kapan kayang tangkil ring Ida Sasuhunan. Saya mulia kinik merangke, maparak itu lawan si botok. Mai, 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 mai. Nah, adin-adin makejang-makejang. Jani lo suba ada di ajeng Ida Sasuhunan. Matur, matur lo. Ai, Ratu Sasuhunan. Titiang ngojang baosipun Ratu aturipun, ai Ratu Hyang Betari, dados petiosan tata wedanan Palungguh Ratu, napi sane wenten wicara urusan sabeh titiang wacana kinten ipun. Wah. Nanak wantun pikanang sisya bersama. Satepung noro kinara yuda saturan lawan sira kimurda. Nah, aden-aden mau ajak makejang. Matebeng makebang sing ada belih patakon dulu. Mapan anu suksekel sungkawa maruta dikanang werdaya. Nah, jani duaning suksekel kayun Ida Sasuna. Apan winalekaken Sunan Kuratna Mangali. Duaning Ida Diah Ratna Mangali kawangsul mai ka jagat Diran. Abdian sirih montok beparaya angrengkah dikanang Kediri Raja. Kayun Ida Sasuna pangidang pesan nguugang jagat Kediri Raja. Ida Ilenda, Ileni, Maeswadana, Wok Silsil, Jaran Buyang, Sawa Wedana, Ida Lendang, katekel-tekel dikanang sayungku, I Gandi, oh, gitu. Mangkelah pepareng, pepareng lawan sirih ibuntu. Jumujug maruta di kahyangan Prajapati. Wiparaya aminta warugraha lawan sira paduka betani. Nah, raden-raden mau ajang-kejang, lenda, leni, Maeswadana, Jaran Buyang. Jani ada baos Ida Sasuna. Pangidang pesan lo ngiring ka Kahyangan Dalem, Ida Sasuna mau kanggo nasi cek. Man-man kengken lo. Ngiring apa sih? Wantah sairingipun makasami. Yan mangkana sigra-sigra, dot uri lampah sirih ibuntu, jumujug maruta dikanang kahyangan. Nah, Kahyangan Dalem, yo. Pepareng, pepareng, nanak, pepareng, pepareng. Lawan watak dikanang sisian Ida. Pangungsi, dikanang Kahyangan Prajapati. Nah, lautan-lautan ngungsi Kahyangan Dalem. Yata sampun prapta dikene. Maruwun dikanang Prajapati. Ngawas-awas akana sira. Mana kayunan dikanang yatna punyanika. Yo nyena tuna yatna lo. Goyang. Bang hatiang paran. Mingkene tingkahing sisian uprasama. Antian kawudi, antian ajerih itu. Wéh, dong kéné swadarmané nak dadi sisya. Dong kéné sesanané dadi sisya. Mara monto yén suba jerih, lain. Liang nista liang pangétén, liang kéné punyan itu. Liang kéné liang pangétén, liang di dado di lu. Dudu, dudu gitu. Maka sisian di Walunata, dudu gitu. Maka sisian di Walunata. Jak sing sisian Ida Sasuhunan, lho, Ida Walunata Dirang. Ya, pi kena mulai. Yang mulai, kéné, yang itu. Yang kéné jak mulai. Ngapa ngajak penglihatan? Ngapa ngajak saring-saring penglihatan? Jak mulai. Lihat di gudang, wéh. Jak lihat. Yo. Yén sing bentek malu sing nyak jengah sisia. Pang jak bentek yén kaki jauh ajak magebug pang mabentek ya. Wau ipun magebras, yang tan ngomel, yang ipun tan magebras. Yan Wigedé. Kala rakana mati pangarehan. Reka kodikanang kedinaja. Cicide. Matemahan menadi pabuyang-buyang liwara. Menadi pasilam-silam di lebu. Maka bakal dikanang mong. Parasta ikanang kedinaja makana. Nah, yang kéto, jani suba édéng kebisan iluh, dadi apa bisa, liak barak, liak putih, liak brumbun, jani suba édéng, uga jagat Kediri Raja, yang sing idang dadi paguyang warak, padi usin lemu, nirdon, nirdon, dadi penguyak, macam penguyak kena. Bakal yang paran. Men man kéngkén. Wantah sairing ipun Ratu. Nanak yan mangkana. Awit di kandang lungguh tu, Ida Rupana, anatus batu, takon siku pembadan. Ing kéto kita maluhur, larang di karang kering sam-samran. Sira ipun tumaki mipraya puwuh, amujuri pada dira pada kebenaran. Sigere. Lautan, lautan, ngatur désa, lo, jalan, jalan. Kondéné Nyai. Wedangan kawisésan Nyainé. Ingetan nyén nyaukan, ngauk. Nyaman papat Nyainé. Angga Pati, Raja Pati, Bangas Pati, Bangas Pati Raja. Wah. Né liak sing nyidang negak né. Yén kelurin magebug negak dong bisa kénkén kal magebug. Didi ja nabuh, mun tampak deh. Wah. Lenek. Wah. Tuh kan kena penelian orang. Kita jumujug maring purwa. Rekakana sapurwanikanang Kediri Raja kita kawenang werugaken kang kadiang paran. Wah, cenik ja munyiné. Wang gedé munyiné. Mani pangidang ngeres-ngeres musuh. Wah, né mara ja. Oh. Kedék kan kena kan. Kita ileni. Kita mateng daksina. Nah. Rupakana sedaksinanikang Kediri Raja, pamudadi, pabuyang ning warah, masilem ning lembu, kadiang paran. Lilih. Wah, né modél liaké. Wah, pasek itu liaké. Apa? Hah? Cantik iki ya ngoyong nih. Oh. Kita di Mesa Wadana. Ha, maring pascima rupakana pascimanikanang désa nah. Oh. Oh. Iya. Kita sayungku ngarani delenem. Wang haingon-ingon bersama. Kita rupakana utaraning désa Kediri Raja nah. Pamenadi pabuyang ning warah, maka pasilem ning lembu, maka pakerem ning wong. Kang kadiang paran, kadiang paran. Yan mangkana lilep. Wacok di tanang sayungku bersama. Di jalan buyang. Di banding. Bersama peparang di jenis peparang lawan di tanang sisya bersama lumaku baru di tanang Sri Raja. Rengkok di tanang Sri Raja. Maka dia sira. Ah! Lumaku ikan itu, lumaku ikan itu. Yan maku sira. Sing pada Ya kéné obeng jagaté ada di penepi sirih. Sing suud-suudang, sing rérén-rérénang anak sakit, méh ngemasin mati, berawajang pempit, ya kekasih. Ulian sesenguh, ya amak liak. Kéwala yén kena-kena kang padéwék ada. Dasar liak to kan ada tetelu, ya toh. Ulian ban melajah, ujatin ban meli. Ulian keturunan, ulian ban maan panugrahan, sing kéto. Kéwala ané sengka lantas jani alih sing liak keturunan. Yén mawinan kéto. Yén ni malu, nik-nik nak madaar, nak mapakpak, tekén reraman. Nah, yén suba ngelah rerama bisa ngeliak, ngelah dadong bisa ngeliak, pakpak, madaar tekén mémén itu otomatis lah, panak itu bisa ngeliak. Krana pos i mémé itu nak buba mengandung bisa liak, macam itu. Jani ibu-ibu ya orin mapak dedaar, ih, jijik jorok gitu. Jaman praktis to né adan jaman higienis gitu. To mawinan bajang truna jani ya, sing taén ningeh munyin rerama. Krana ya sing taén maan bos uling cenik tekén reraman. Kéwala bajang truna jani kén tunangné mara ya jelek. Kéngkén wai tunangné maan bos. Jak sedap ya bos tunang. Jak dikéto-kéto orang jak kedakin gigi merasa mentos. Jang gigian kéné. Paling melah swadarma iraga jani nah, raga dini ada né di padukuhan. Ireng sapamargin dané, oh, jero bendésa, ada. Coba paling melah tangkil, pang ada aja, maguru rasa, udah, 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 pada malam. Wong saran pinak jalan. Nawang-nawang titiang jero bendésa. Titiang para Ratu sampun nyodya iriki. Nyantos ri pawicilan Ratu durus, durus Ratu medal sakadi mangkin. Ya kan lintang abra wibawané Ratu. Yén rereh titiang saé kén niki. Oh, Ratu sakadi artis penyanyi Bali ya. Ané keling misak suksma leluhur. Salam lucak. Panoman ngajum. Akan yang ngajum, maka mulai sayu ati. Kéngkén. Kéngkén Panoman, alin-alin bapa. Nah. Uling telun suba alin-alin bapa. Yang sibuk niki pagi aku plek-plek apa ya? Nah, to suba. Oh, ampun. Pang ada ajak bapa makena. Ajak bapa maitung unduk bumi dini jani. Sinten sampun. Memang ke dulu pemarga dumun. Ya. Nah, sinten sampun. Nah, saya. Gandengan sampun tepejek. Jegleg panjaké, panjaké niki jeg ngemasin saté, ngemasin patok. Tugas telun. Nggih. I Dagdag ajak I Kélor semeng yang gelem. Nggih. Jaluk sané kaon mati. Kok sampun. Tugas dibi pang tawang paman. Nggih. I Sentul dajan rurung. Nggih. Ajak I Munah lon rurung. Nggih. Jaga sékség bangka. Aduh, nika. Uning jero, ipun mati krana napi? Takonang bapa jaga masyarakat. Nggih. Jaga orang kali ini kenangkian. Nah, nika, Bu. Ulian sapi mangkian. Sapi kenangkian. Jani bapa dari bendésa, dari Aduh. Aduh, tulung, tulung, Jero Bendésa. Wénten wargan iraga padem, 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 wong. Aduh, dawuhang titiang Jero Bendésa. Wénten wargan iraga padem, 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 wong. Adéng-adéng ngraos. Adéng-adéng ngorta. Bapa ndak suba bongol. Ulangi besok. Wénten wargan iraga padem, padem, padem wau pisan. Suba tatas tapona. Sampun wau, usud-usud yang tangkané. Kénten ten mabulitan, makerja tentang kénten. Ya, ya, masaut. Dan, ayo mati, kénten masaut. Oh, sampun ngajak nyaman ipun, dokter. Apa orang dokter, eh? Pina gubuk pisan. Dokter orang pina gubuk, alternatif dokter. Halo, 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 Dai. Maju, ba dokter nama uga gerubuk. Inggih, ipun inilah benar. Aduh, Paman. Berarti mati. Mapan iraga madat ka baos, oh, suka duka, kan kénten ya. Benar, saja benar. Ngiring mangkin iraga mrika dumun madedeleng. Aduh, ayo. Nah, jani panjenengan ngajak onyo, butuh tang bapa jani madelok kan. Iya, laut, laut. Nah. Pokoknya boleh. Kan kita, nah, mari jalan, jalan. Wah. Setiap hari ada orang mati. Ya, tidak, ada yang tahu. Padahal krama banjar ngurus sama gini, kan? Ayo, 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 ayo. Wah, aduh. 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 Man, man, man. Man, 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 man. Ya, orang tiga, ya, orang tiga satu. Ayo, Bang. Anak klem itu, anak klem. Boyong, malu, boyong, malu, Bang, bapak, panas, malu, nulis. Nggih, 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 limun, nah. Wah, tadi ada buluk gedé, Man. Ah, buluk, nih. Buluk. Ya. Aduh, alih kesujatiané jani. Kalau kamu kan ya buluk. Jadi, saya Bang, bawa tugas. Nyén ke bani majalan kamu, lo ke bani. Niki, Bang, ada yang belum. Oh, betul. Bang, saya bocor, batu, jadi magerayang, kena alih bocor, sing bani. Loang, loang, malu, loang, malu, didian, didian, malu, didian. Ada dua, nah, ada dua, jalan, loang, malu. Dah ci ragu-ragu pada bapa dini. Tekanan oleh. Gedénang, gebrasan, bayi wé, gebrasan. Adi malu wani ya. Wéh, udah lu soksa aja dua. Sore noleh kan, sore noleh. Aduh, bocah melegeng tuh. Aduh, lu, oh, bocah melegeng. Lautang, lautang. Ayo, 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 ayo. Tekanang. Perhatian, tekanang aja. Mata kena rabies. Apa kok balen-balen sih malah tepuk bapak ngelenteng gitu, ngelenteng apa? Kayak ini pun di bojong sangkut, kayak. Tadi yang janda, punika. Oh. Paman, ya, jani sing bawa ngene bakal gara-gara. Lu kéné-kéné mengenai bumi gerupuk dah. Sing bong jak-jak jani bojong. Tadi angkate, Nah, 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 ngoyong, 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 Bang, bapak mau kena malu. Bang sing cai tunggang langgang lari uber bojong, bapak ngelah ramuan anti bojong. Dan melu, kusuang bapak melu. Aduh. Nampi nika, nampi, nampi nika. Eh, sancane encok. Campuran sing dadi orang-orang jadi rame. Dados kénten nika. Bali-bali ci mentuang ke Gang Kodok nomor 4 sing alih. Jani enem bedik-bedik nih. Bang sing nyah nih ke bojong. Belin tiang nuwun mangkin tiang. Alah, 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 gerasak. Gerasak, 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 gerasak. Kalau betul betul. Tawang dia bedik, paman, di utara. Banyak gedé maju, eh. Banyak dia lama apa tepuk panci ya. Alih, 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 alih. Iki rasane, Kak. Iki rasane. Dada medlon jane asane. Nah, mangkin yang tu. Nah, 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 alih, alih, alih. Aduh. Pokoknya cuma sing minyak dan bojong, men saja bojong dan jelema bener gitu. Ayo, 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 bumi genteng dan lah, ya. Mangkin titiang ujung-ujung itu. Siaga, mesti. Siap. Siap. Ibu malu aja dulu, itu ibu aja dulu, malu itu. Gratis nih. Apa balik kita? Nah, bapak yang jok jani. Jani punya aja adi ini. Nah, nah, apa yang jok, jok, jok jani. Ayo, gerak, gerak, gerak. Ya, apa jani? Jalan. Ya, itu pokoknya enak, Bayu. Pokoknya enak, Bayu. Pokoknya enak, Bayu. Ya, sekarang, sekarang, ya, sekarang. Aduh! Nih, pegang tuh. Aduh. Semangat, semangat. Kurang, kurang, kurang. Kurang lagi, kurang, kurang. Kurang, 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 kurang. Kurang. Iya. Wah. Aduh, jadi kenapa ini ada udah bodoh, udah melengong, lewat. Aman. Ya. Aman kéné. Ya. Tumbén iraga jaga uyak gesti. Betul. Wah, bener. Aut kelod kena tingkih, ha. Nah, jani lanturang swadarman raga. Iya. Gama adat Bali, gitu. Nah, jani bapa kena biasa. Nanging semeton-semeton banjar. Inggih, atur piuning titiang majeng ring krama banjar sareng sami. Nggih. Ngiring, ngiring, margiang, margiang. Riantuk wénten niki ngraman iraga kerayu sekarang ngiring, ngiring mangkin. Ngiring mangkin. Sané polih kamongang, jaga nyiramang minakadi layon. Oh, benar betul. Nggih, durus, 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 niki durus. Ngiring, ngiring. Nah, itu mau itu. Itu, itu kerja. Nah, kencang itu, sampun. Tanginé balik, malu. Nah. Ngiring, ngiring, sané sampun polih among-amongan. Lén men gumi biasané sing ada kéné. Iwati, jero bendésa. Biasa, jeraga manjul sang mayit, men jani jak streaming, streaming. Ya payu kéné. Kéngkén ja kapanadin jani. Ya gulian sering wénten nak layu sekar padem nika mawinan ten kénten lah. Bapa dari bendésa jak bengok. Kénten sampun. Kénten wénten anu jani. Nah, raris, raris, semeton banjar. Ampun siaga sareng sami. Rasa sebet bumi, ya. Tetangguran anggrek masih ngeranang. Waktu cek ngelangan, kadi rasa. Cek kadi rasa tadah asih, tadah. Yo. Ngiring, ngiring, lanturang malih, lanturang malih ayah-ayahané. Ngiring mangdané prasida antar pamargi. Nah, itu, Bang. Tambah grujuk ké. Toya panyiramané. Nah, itu saji, saji ké. Alon-alon, alon-alon. Alon-alon, alon-alon, mangda nénten keterupan, Aman. Siap. Kéné guminé gerubuk. Guminé becik. Paciri, suara kéné, Pak Gedé. Nggih, sangge beras maju, Paman. Ulian makelo, ulian ini sing taén ada nak nunggun. Jani titiang jago negara nunggun penglihatan ada niki. Ayo, satu juta titiang, Pemekasan saja wénten iriki ring penutup sirih. Riantuk sampun mawarta, wartané sampun mapakebat. Sapasira ugi sané seneng, pamargiang sané kabaosang, pangeliakan ngajungké, wanci anu panjenengan jana, kita kebetulan. Demen kang biusa. ring pekarangan kedua. Demen ngayah buda ring Subala. Yén tuah, udah pada tegar. Terus, tegaran wacana. Menawi wénten mriki, lalu ring margi agung kedaton. Yén ten mriki, drika ring sétra pemajane. Mapan drika watangan luwih. Wantah kendor, wantah kocor, singgih, sinunggih, nugra, titiang. Ratu Déwa Rangda Lingsir, Ratu Mayang Sakti, Déwa Rangda Maka Sami. Banyak Ratu, ngatur ayah, dina wengi mangkin. Salah urip ane kata bakti ring kasijian Ratu. Yén mula wénten ingkang sungku, ring kawisésan Ida sesuunan titiang niki. Raja Kejagat Taman, terus pintu ana watane puniki. Wantah nirdon, wantah pocol. Silih sinunggil dambuk Ida ngatur ayah dina wengi mangkin. Sampun malih ngraosang, nyumbungang, nyatuang, pangliakan melajah, beli, keturunan, meh mirip ada pican Ida Hyang Betari. Wah, nugraha dalem, ayangan, Prajapati, sat ketek-keteken, sama sanare. Wah, menawa dana, paweh panugrahan, sahanane, sin sétan sama memedi terus, paman sama. Yén mula ungkit pamargine, terus, sintono watane puniki. Sekala, sekala, terus. Wantah pocol kadi rasa. Ida sesuunan ngrajasang jaga napak sisi kaya mangkin. Mangda wénten ceciren siri. Silih tengil tamu kita nih. Ngiring-ngiring sira jaga mutegarang. Pangken pocol, pangken nirton. Melajahang nguyang kadi rasa, sastra aji pamungkikane. Né mangkin sampun wénten kekebatang watangan matah, minakadi mangkin. Hidup kok, Pak, nih. Inggih, duaning sampun galah. Wantah sapunika titiang minakadi matur. Kalebot bos ring margi agung ngiring lanturang pangundangane malih. Oke, semeton barya, santukan sampun puput pamargi, ya. Inggih, Ratu Jero mapan sampun. Oke, matur. Ngiring jaga juluju, Kang. Alon-alon, alon-alon. Medahan bakta, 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 rame. Sumping. Baik. Om Swastiastu. Nggih. Niki makrangkeng tengah. Aduh, nembé tiang tangkil niki ring wewidangan jagat Sanur, Taman Sari luar biasa. Sesuai dengan namanya taman. Taman itu genah, sari itu ngarané bunga, niki genah sané bungah yang luar biasa. Aduh. Ampura niki wénten ibu-ibu sané nonton, suksma nggih. Nggih. Kenapa tiang berbangga wénten ibu-ibu sané nonton? Karena segala sesuatu ada sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Wau gét, nggih, suksma dados tepuk tangan. Wau mara majedog nggih wénten ibu-ibu PKK makta wédang mara majedog makenyem ibu sampun manis rasanya. Suksma Bu nggih, kopi pahit saja Bu. Aduh. Ada ngangsur niki. Yang raosang nak istri memang luar biasa karena wanita adalah makhluk yang paling kuat. Tapi ranang kuat. Wénten yadnya sakadi puniki magejaran ané paling kuyuh sira, nak luh paling kuyuh. Tentung pukul malaib ka pura ka ngaturang ayah, ka di pura nyampat, matanding banten, manjahang caru, ngurus pisaga. Lengkap itu. Malaib ka jumah, ka jumah bén ngurus panak, ngurus kurenan, ngurus matua, misi masih ngurus pisaga. Lengkap itu. Makané ten dadi ngawang-ngawang ngajak nak luh. Wau gé tiang perjalanan mriki wénten masalah ngajak nak luh. Karena napi pas rika di ya dan Tohpati nggih mati motor dia. Kéngkén carané pangkat di Sanur wénten bus né barak-barak niku. Pangkat kan di Sanur terpaksa yang menék bus niku, ya menék bus niku. Full penuh penumpang, agat wénten besik gén kosong. Pas tiang negak, ya majalan bén 6 meter, mereren bén bus, ternyata wénten penumpang baru, ibu-ibu, basangné gedé nak beling niku. Sing ada tongos negak. Di samping tiang majujuk ibu niku magisian di besi niku. Ya majalan bus ibu niku. Anggut, anggut. Karena dia mau sebagai seorang lelaki yang harus menghormati seorang wanita, kéngkén carané pang ibu to selamat pang, aduh tiang tuyuh sing kan, Bu, Bu, melinggih. Tiang jujuk, ya majalan pusat tiang, anggut, anggut. Pang saru uluk ati terpaksa, yén magending medik. Bibi anu lamun payu luas, manjus gedé jet, Pak. Gending Pak pis bolong empet, Pak. Tiang sing ya kéngkén pedalem nak cenik di tengah basang. Oh. Dag basang. Bobang negak ben raga pelih ngo. Nah, pang saruangin lek ati ya, mau jalan, pus niki. Rokok itu pengkatih, pus, pus ben gedé gitu. Pak, jelas, Pak. Merokok nika dapat menyebabkan gangguan pada janin. Tiang sing ja kéngkén pedalem nak cenik di tengah basang, Pak. Mindan ja kelman mualas ibu nih, kena-kena tiang. Ya ngebut bus nika, wénten cicing nyebrang, terpaksa mendadak mengerem. Ya ngerem bus nika mendadak, ya mepelitan rok ibu tuh seret. Jani babas, Bu. Jelas, Bu. Pelitan rok, Bu. Tiang kan ja kéngkén pedalem nak cenik di tengah celana nih, Bu. Makanya kita harus menghormati seorang wanita, tapi sebagai seorang wanita, kalau sudah dihormati, janganlah menginjak seorang lelaki, itu gitu, nggih. Pang sing cara nyaman, tiang juan. Apa sing tawang nganten, boja nganten, tapi sing kan benar ya mau berkeluarga ajak kurang nih. Pan? Ih, kok besu sih gambar lah, anu. Lu mau apa nih? Cek, one, one, satu, dua, tiga. Tiga, dua, satu. Ya, let's go. Ah, nggih, jagi magamel pidan itu banyak itu kan, kan. Yang penting yang bayar. Wéh, di sakla bangko sih. Peh tukang kendang. Atlet ternyata atlet. Wéh, penglingsir nih, ya. Saja, atlet kan maksudnya. Antara tulang dan kulit. Sing dadi, sing dadi gitu. Rahayu, Paman. Awak ci. Kéngkén cara raja muda pesuntenan. Raja muda. Dab-daban, dab-daban. Dab-daban juan. Oh, sida ngawang-ngawang ini, Wan. Saja. Sanur Taman Sari Gumi Sakti. Gumi Sakti. Dija ci maan ada punyan biu mentik bunga kéné. Cang berpikir ling dunia. Ning lanang lebih sakti tawang ci. Apa? Ditu jena terpal, nya dini apa sing misi? Maksudnya kan? Tuh, biasanya kan dini mejan terpal dur tembok, udah tembok jena terpal. Maksudnya karena Ida sesuunan napak pertiwi. Adi sing Ida jena terpal, udah tembok. Pada sekewu, ujang terpal sing dadi ungkul-ungkul di luar Ida, wé. Oh, sing dadi? Sing. Tembok dadi kaput tuh. Kena sing tembok, tau. Apa tuh? Terpal. Oh. Ungut sih. Wéh, luar biasa. Oh. Asal bang raosan daerah Sanur, nyén sing nawang Sanur. Nyén sing nawang. Saja luar biasa sugra titiang ring para nabé makasami pamekasnyané ring Banjar Taman Sari, Plir. Inggih. Raga harus bisa matur necen madan sor singgih basa. Nawang ci madan alus. Sor singgih basa, Plir. Contoh cara mara, cang kan mapayas dajané. Iya. Itu di pura. Oh, begitu. Dajané kan ada mungkin nak serong gek latih, nak bagus apa nak inggih kan sing dawang jangé. Hari ci jak masuk bidang. Hari cang sing ngasuk ragané. Sing. Iki suci. Ci otak ci ngempel ini. Ngempel iki suci. Sing, ci ajak bareng-bareng masuk, sing masuk. Oh, bareng-bareng masuk. Oh. Berarti jak rabi cang bareng tuh. Nah, dah. Ugan masuk di SMK kan ci bareng satu kelas, macelep. Oh, sing bareng cang macelep satu kelas tuh. Dagang malun cang nurin terang. Ci sendiri maluan. Ai, kalau cang petelantang kan, yén cang nyelap ragan di baong setemus. Semua apa ya satuané? Cang orang ci matimpal masuk. Oh, matimpal saja. Oh. Mungkin ragané bes welcome aja cang, Plir. Harus gitu. Cang kan sing juari, mungkin yén raga tangkil ke griya. Saja. Kan harus bahasa halus. Awan sur singgih. Saja contoh sing di griya ada nak paling lingsir nya raosanga. Ané maraga lanang. Atu kakiang. Sugra tiang atu. Atu kakiang. Oh. Yén maraga istri. Atu niang. Sugra. Ya, atu niang. Yén nak okan ida né, éné sampun madué putra. Atu aji. Né lanang. Né lanang. Né istri. Atu biang. Yén okan né kari anom. Atu gus. Né lanang. Ah. Né istri. Atu gék. Oh, yén madué oka alit atu masih ya. Atunya. Atu yul. Awas. Eh, yén lanang tugus alit. Oh, ada cang tuyul. Istri tugus alit. Tuyul. Nah, cenik liwat kan sing tawang. Eh, dini nak wewidangan Sanurné apa jangkep warna waé. Oh, ada. Cokorda ada. Oh, cokorda. Yén cokorda bin lén, Plir. Maksudnya kan? Yén cokorda ngubuh cicing, sing cicing adané. Apa? Ciko. Apa ciko dah? Cicing cokorda. Ya gawat, cing. Oh, berarti né sai mulih cang to sing ciko dah. Apa tuh? Cipi. Cipi, eh? Cicing pisaga. Berarti yén ada cicing di pura? Cipur. Engai. Ya, luar biasa, mula, Plir, penonton membludak. Benar. Cang nyeh sajan, Plir. Ada yang nanya? Cang ija ada jiman parkir. Ija. Di semoy. Sekan. Kan di samping tanah pumunané. Man? Inya cang di mulai nyeh cang, Plir. Iya. Motor cang dadi lemu. Sing ada unduk, motor ya motor gila. Sing sudah di lemu. Engai ke motor dadi lemu. Ci, apa uyut ci maraja dagang nasi tu? Oh, dagang nasi ini aja nih. Oh. Kéné kan masalah. Kaja, eh. Cing, sing tu kaja. Cang paling masih ini. Nika kaja nih. Oh, oh, iya, balik. Di lima amplop nih, sing paling doang. Bungut sih. Cang kéné ada masalah, melepas kan, iya, seret, pasang seduk. Benar. Kan énggal-énggal cang main, ini jam 9 pang boriki. Benar. Tumén jani, Plir, dalam sejarah tumén ada calonarang mulai jam 7. Sekan. Sekan tepuk tangan pun buat Ida Dané niki yang sangat luar biasa. Artinya on time. On time. Yang cara di Gianyar jam 7 nika kondén manjus. Malah tong pukul manus nika. Betara bisa jam 4 semua kan. Sing ngaé. Jadi ini kan luar biasa. Nah, ini on time. On time bangké sekan jam 12. Teng jam 12. Teng ning ngundang basa sing kawan dingeh cang munyiné. Aduh. Cang ngejat apa? Nya lu nak kasih nawa cang. Nawa aja nih. Ning ngigel lawak tawang ci. Nyén. Artis. Banjar-banjar itu. Banjar-banjaran. Nyén. Tadi sidang mau glibong ragané. Nyén. Pas gedé ya. Nyén. Gong Dream. Awang-awang Gong Dream. Gong Haji Joni. Oh, Gong Haji Joni. Yang tu melinggih murah sekan tu. Melinggih dia apa? Hah? Di ruang telu, dia. Awak. Iya, iya, ragané kan di melinggih di ruang telu kelat. Ada kelat? Kan cenik ruang ni. Harus nguwug ragané bentuk. Tadi yang satu ruang mana? Satu ruang. Tadi aja di rumah pulas sih. Iya, tadi yang satu ruang tu harus nengkol ragané ben. Sing tadi besar, lantang, sing ruang dulu dia ni. Peti tadi ni. Ubah, ubah. Apa ubah? Yang itu melinggih di ruang telu. Oh. Nah, dua orang tambahan tingkat apa beten. Oh, ragané kau ngemaro Dewa Joni. Iya. Kau ngo. Iya. Ke dewa ni. Dewa nya. Dewa yang ni. Tidak ngai kan. Sing dadi kecap. Saja. Napa orang cuma orang? Eh, cang ada masalah, Plir, bedik ada masalah, Plir. Hah? Cang kan beli nasi. Beli nasi. Dangin ni mara. Benar. Cang beli nasi dua. Dua. 10.000 sik, 15.000 sik. Men? Bu, tiang numbas ajang kalih, Bu, 10.000 sik, 15.000 sik. Benar. Saut pedagangé. Enggak. Ni 15.000 wék cang ni. Begitu? Saut cang dagang in wék, bu si murah nasi cang. Sing kéto maksudnya itu tanda apa kena bang cing inget nécéng dia sekali, nécéng di 15 tali, makanya wék ni 15 tali. Ning lah nasinya. Ci. Begitu ibu wék. Kéné contohné wénten iki. Contohné, contohné, kan. Nah, cang critané mau dagang saté. Dagang saté. Ci meli saté dua. Dua. 10 tali sik, 15 tali sik. Saja. Pang kena bang cing inget wan, saté né 15 tali telek cang katik né. Ada saté cang telek, cing cing telek. Pang kena bang cing inget cang. Oh, berarti cang kéné, Blen. Berarti yén ben mani cang meli bébék muani, jak bébék lo. Hah? Dong kelak ci bang bébék cang muani itu. Wah, udah jadi muani. Sing kéto, aduh. Cang kéné pengingat. Oh, pengingat. Pang kena bang cing inget cang. Oh, ben mani ke buaya beli cangé. Iya, gitu. Kelak sak bawang nengah. Ada nyangat-nyangat. Aduh, kéné, Bu. Ternyata sing ci kan ngelah masalah. Adi kéto. Cang lah masih masalah. Masalah ci dija? Kok kira menjelang ngigel né. Saja. Ternyata, oh, pasan di kala jam 6 né. Saja. Kan orahné jam 9 pang di lokasi. Saja. Jam 6 bu kira menjelang né, pas lengal. Ada tamu di kawan. Oh, tamu. Tamu nyén kadén tau. Saja. Raga tuan rumah kan harus menyapa, welcome. Welcome. Saja. Ajak cang negak di balé dangin, ya, menjedok cang di balé dangin. Liu munyi cek cek. Di balé dangin. Oh, enggak tadi tuan. Luung adané, Plir. Tadi luung. Yén ada cecek memunyi di balé dangin, to kal ada ci ngabang pis. Seken. Seken, tapi sertifikatné juang. Iya, saja cang ada tanah. Oh, kan saja. Oh, bener mana masih ada tamu teka, tapi balé daja cecek memunyi. Balé daja bin luung, Plir. Ada luung. Leluhur ci merestui. Oh, luung ada. Luung ada. Yén balé dangin luung. Balé daja luung. Balé daja luung. Saja. Yén balé lor ada semuanya. Agak kéweh tamu, tamu panes teka. Maksudnya nggih? Lo tongos nyén? Ida Betara Brahma. Ida Betara Brahma, agak panes tamué. Bukan karang panes barang. Ah. Yén balé dauh. Bin balé dauh pih karang semua adané, Plir. Letah tamuné mulih cié. Udah bang celep. Udah bang celep. Kéngkén carané yang ada tamu pas memunyi cecek balé dauh jak balé lor? Alo kaput cecek to pindah ke balé dangin jak balé daja. Mancang cang ngejuk cecek, lan lemah gumi. Ada yang cara yang paling aluh. Engkén? Uug balé ci kedua to. Aluh. Masa cang mindah cecek masih uug balé? Demi apa né? Oh, ini ada dokumentasi sana. Balé liu munyi. Iya, iya. Bébék. Bébék, bébék. Demi apa pada né? Bébék. Apa? Apa? Bébék. Orang Ini Bang Ji. Oh, sakit, Bang. Yang lama lah. Hah? Ayo, yang mana? Gamel liu. Hah? Iya, iya, iya. Apa ngapuh nama gamel? Ah, mik lima, angkat lagi deh, Pak. Salam. Oh, wijil pasiremang éok bungut pekecot. Medabdab, Komang. Ada bang, ada bang, bang, oh. Dini gé ngamel bondrés paling aluh nih, kan. Oh. Tradisi majalan. Aja. Hai, kadétan ci kenganten. Nih, noci nih. Banyak besar bedak mulutnya. Tadi, Tidak salah tampi gitu. Tawang sini ngematiang gambar nyén. Nyén. Tuh, Pak Yan tukang kendang tuh. Lemong brang selom. Wih, wih. Sorry, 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 sorry. Cengkeh lah. Wah, mau tinggal di situ. Ada cengkeh loh. Apa nak nih belah sama. Ini di bulan di pasir. Saya maksudnya bodoh. Iki maksudnya. Nah, lebih belah. Menjadi pulas di jalan. Ada belok, saya di pulas, saya di belek. Liu ci ngawut cungi. Nah, bau kan sakit, nak memek kan mau tarik. Oh, iya. Oh, memek, memek, nak bau. Bébék, memek ci. Bébék. Umpal kan bunyi. Sing, sing, bébék, bébék aja, bébék aja pulas kan. Sing. Memek lo, memek lo. Apa? Memek lo. Apa lo? Memek lo. Oh, ada channel. Nyu, nyu, nyu. Wah. Kegalak kéné lemah ni. Mémé nyanyi. Mémé nyanyi. Ayo. Oke, mémé nyanyi. Mémé, ati sakit bong nyang mémé lah. Hah? Nak mana bangun nyang. Hah? Oh, nak lih belas. Berarti ci pulas yang nyumpling. Adi ci pulas kan ci pelih. Nak pulas kan ada pelih. Nak nyang belas. Oh? Nak nyang jadi kot. Mesti udah pelih pulas. Nak pelih ni. Cing orang sakit bawang dan pelih pulas. Nak mémé kan orang pelih. Mémé cina pelih, ha? Bukan yok pelih nyang. Adi sing bawang mémé ci sakit, nya bawang ci sakit. Oh. Iya. Iya, kadén aku sing kéto. Ya, liu cang ngaba penyakit. Ya, ajum-ajum kéto biasa. Biasa. Ngomongnya lah, liu cang ngaba penyakit kok. Ada itu. Penyakit baong, penyakit bungut, liu cang bungut. Ajong. Agak maju, agak maju. Nah, Sanur tak belas yang rapet, ah. Apa? Rapet. Ngawak-ngawak malam biasa kén karpet. Tamu mai dari luar negeri, apa alih? Biasa ini. Sing alih karpet. Ya, alih ho. Nah, ngasih alih ho. Nah, jadi pelih makan. Iya. Bin sakit basang ci pelih makan, kata jelas. Kemudian ya mak gaji pelih. Nah, iya. Polos kéné ya. Sutra, jero mangku. Niki jero mangku. Mun bawa jero mangku kok. Niki jero mangku. Nah, ini muka lawannya sujen. Itu sujen. Itu sujen untuk ni hilang awak sih. Apa? Nak nuntu, nak, oh. Oh, sing. Apa? Ambung liwat kok. Nggak raos jero mangku tu. Mang, Mang, saluk, Mang. Apa? Masker, eh. Mang, iya. Masih ngena. Apa, eh? Bunguté, gitu. Tak jelek ni, di bungut yang, eh. Makanya saling walek. Cek mau deh. Engken. Ai, anu, tahu, tahu dak, ya? Berarti kan? Ulang PJ, nang om main nggak orang ayah, nggak insan. Apa? Enggak, kalau main, wah. Sanur. Sahur, oh, ya, sahur. Uling sahur, bunguté sahur. Sanur. Oh, ya. Apa? Sahur. Ya, nado, be di Kelagoh, malah sahur. Oh, sahur, oh, bojong. Oh, sahur, sahur. Oh, ci uling PJ. Oh. PJ di situ. Paling. Apa? Paling. Apa paling tu? Besok PJ kecamatan Paling. Apa paling tu? Paling, cek Allah sama kamu. Oh. Tampak siring. Orang tampak siring paling. Paling si orang. Mana? Nah, singkat, padat, jelas. Berarti yang orang tampak siring. Paling. Oh, yang orang tengkulak jak Bangli. Lali. Ini bungut ni, orang ni. Orang, orang ni. Jelek bungut ni. Panci nawang. Ini madan Sanur Banjar Taman Sari. Tunggu, yo. Aman Sari. Ta. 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 Oh, apa yo? Apa yo? Apa yo? Apa? Ta. Ta. Apa yo? Apa dia ni? Awak jangan. Si besuat ngadarin Taman Sari. Apa yo? Taman tu artinya genah. Sari tu mesari, apa nak gaé ini pasti mesari. Itulah Taman Sari sesungguhnya. Yang ci uling banjar apa? Ci uling banjar apa, Ci? Hah? Halo? Besok benjeng. Kecamatan? Paling. Adan banjar, Ci. Apa, An? Hah? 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 Kurang, Ci? Cang kan matakon, Mang. Mau mana? Ci uling ija, Mang. Uling benjeng. Kecamatan? Paling. Adan banjar, Ci. Apa, An? Hah? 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 Kurang, Ci? Ci kan cang matakon. Mau mana? Mau mana? Yang kalau ini apa adan banjar? Taman Sari. Taman Sari. Ci uling ija, Ci, Mang. Benjeng. Kecamatan? Paling. Adan banjar, Ci. Apa, An? Hah? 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 Ci adeng-adeng, yang matakon ngajak ya buat tawang, timpal bibih ni kita ragon harus mengalah. Contohnya? Hah? Ingat, ingat. Ingat, ingat, sangkot kan buat dia. Ci uling dija. Uling emu, Mai. Sing, ini kan banjar Taman Sari. Bener. Yén ci uling kecamatan Paling. Désan, ci. Nah, adan banjar, ci. Apa? Hah? Apa tuh? Ini bedak, ini. Banjar apa, ci? Apa, apa? Oh, caplokan, caplokan. Oh. Sing. Iya, kan? Caplokan. Oh, caplokan. Yuk, yuk, wah. Ini, nah. Jeleknya ayat di bungut yang, eh? Emang luung bungut itu, ija luung bungut ci? Wan. Kéngkén. Ulang pejek Pak Ereng yang om main nggak orang ayah. Ini nak ibaratnya Taman Sari, semungkin yang orang abor nggak jelek, aku angan lalu. Hai. Apa, apa cine luung? Coba deh jani. Cén orang ci luung, cine jong sibak kan luung. Jé. Uning i muncuk lah, kalah. Hah? Anjing, i bongkol bayah, kalah. Kéngkén. Sepek, sepek. Apa? Apa sepek tu? Sepek, sepek. Oh, sing ada ke banjar, eh? Sing. Sepek, sepek, sepek. Apa tu? Sepek, sepek. Si sepek ada sepek. Si sepek. Sing ngajakin banjar, malah sepek mana ada. Oh, mau? Sepek. Cuma, cuma ada minus sedikit. Apa ni? Bungutnya. Ini bungut, Ci. Nah, luung lah. Asik luung, cedok gas motor, apa? Kejauh sibak. Ci sing dadi. Adi gitu. Terus sing oleh-oleh timpal. Engké. Merasa bungut di luung? Ya jelas lah. Dia kan ngajak ngepet pas. Bungut kan? Kejauh sibak. Gitu. Hai. Yang di sini. Saing kok, nak saing kok bungutnya ngajak cangkem, jangan. Kéné, kéné kenang cangkem, eh. Oh. Nah. Sai kok, eh? Nah, coba. Ai. Nah. Yang mula luung bungutnya. Nah, coba. Apa ya kesandur orang bungut? Nah, yang luungan. Nah. Bungutnya, apa yang om yang eh? Nah, coba. Nah. Apa yang mesti nyanyikan? Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N. Nah, lihat ya, so. Buah nih. Oh. Nanas. Nah, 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 nah. Ah, se, se, se. Apa tuh? Se, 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 se. Besi. Oh, iya. Se, se, se. Nangko. Hah? Nangko. Nah, nah. Oh, oh. Ah, wah, wah, wah. Nah. Wah, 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 wah. Nyamu. Hah? Nyamu. Nya, nya, mu, nya, nya. Ah, lu, lu. Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. Tapi, Cek. Apa tuh? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu tuh si barang yang nyu, nyu kan baju paling. Lepak pak nyu, eh. Pak. Buah naga. Buah naga. N, A, N. Nah, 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 nah. Ah, lima, lima, lima. Ada musik. Apa? Nangko berat. Iya, mendak kan bunyi. Nah, oh ya, kan asal mesin berat kan bojong. Besi ngidang, beng ada lima, lima. Betlah, betlah. Ada lima, ini. Sing ngidang. Oh, mendak ini bunyi jelek. Emang muci ngidang? Nih, yang? Oh. Yang buang aso, yang ngidang. Coba si mai. Nomak, nulen, nimun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nuwun, nyilek. Nomak, hah? Nulen, nimun, nyemado, nyemangko, nyuwuk, nuwung, nyilek. Ah, ada bensik. Apa? Nyungih. Bukan, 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 oh, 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 nah, eh. Halo, kan yang dikedo dah. Ki memanfaatkan kekurangan sebagai kelebihan ada itu. Tapi kalau ya, bungut apa? Ya, maksudnya kan? Maksudnya emang bunyi apa? Men, cing orang dengan kekurangan sih bisa memanfaatkannya sebagai kelebihan. Mau? Coba, semua makhluk yang tercipta memiliki kekurangan dan kelebihan. Nah, bunyinya malah benar. Ingat bunyinya lah. Iya, bunyinya benar, bunyinya malah wus. Saya itu maksudnya bojong. Ini maksudnya. Bunyi dari ayam berbicara, oh, ingat, hang. Oh. Nah, ya anak wong memunyi. Oh. Secara dia. Menjadi dia kan? Anak dia wong lah, apa yang akin bau. Walek timpal mereka. Oh, itu maksudnya tuh. Setiap orang memiliki kekurangan dan kelebihan. Benar. Itu yang namanya rwa bhinneka. Rwa bhinneka. Dua hal yang berbeda tidak bisa dipisahkan. Benar. Ada tegak, ada enek, ada gede, ada cenik, ada selem, ada putih, ada luwung, ada benyah. Bungut aja. Sing. Kan rwa bhinneka apa nih? Hah? Mbak, mbak ya? Emang. Tegak, enek, gede, cenik, selem, putih, luwung, benyah. Bungut aja. Sing. Sing. Mana pas orang benyah? Oh, ini mati, bungut aja. Ya, yang main kan kewa sih orang benyah. Wah, lah masa penonton dengan benyah? Kan sing mungkin. Oh, bener, ini main ya? Benyah. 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 Oh, benyah. Apa? Benyah. Ah, benyah. Oh, benyah. Bukan aja. Sing. Benyah, benyah, orang, au. Mu, cing orang. Coba ingat lagi. Ah, benyah. Au. Bukan aja. Aing. Sing, ya, ya. Sing, sing. Bunyi dong, woi, paling nih. Ding, ding, ding. Maksud cing kan? Ah. Cang yang ini pang cang mandi benyah, eh? Apa dah, awas benyah? Ais. Udah, Wan. Aja. Rwa bhinneka, dua hal yang berbeda tidak bisa dipisahkan. Dipisahkan. Ada tegak, ada enek, ada gede, ada cenik, ada selem, ada putih, ada benyah. Oh, ang benyah, yo. Benyah, yo. Bin benyah. Iya. Kéngkén carané lu. Eh, kéngkén. Sing, bos, bos, bos. Ini, bos, bos. Lo oyong ibu di Sanur pada ci gumi enceh gumi nih. Iya. Yang ila mau uling Péjéng ngawan lah. Dong mandi olah gumi. Yang sing jejak. Do cang jejak. Ada ci gumi. Oh, iya. Wah, yang mau kecewa, yang mau timpal aja, cé. Ada kecewa? Yo, jangan lemo cara cé jak lo. Gumi Sanur, Mang. Yang uling Péjéng main ngak orang ayah, jani yang orang al munang liak, oh liak Sanur jani al sesat yang boleh. Eh, jauh. Kenapa ya wani yang gitu? Ah. Cang yakin ada liak main tapi sing merasa masesat boleh. Ada gitu? Bungut itu, Jo. Eh, al, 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 dan ini kan bungut yang ini. Bungut mémé, ala bungut yang ini. Bungut apa? Bungut mémé. Oh, bungut mémé aja, aja. Eh, apa? Bungut mémé, ala lanyinya. Wek, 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 wek. Eh, Plir. Bebek. Iya. Di teko liak sing liak sempurna, teko Plir. Kenapa? Liak cungi, onyang, nyonyang, nyonyang, nyonyang. Lan lain ini mulih. Gen, gen. Mulih nyengangin sekok lah ya. Lampu merah lagi itu. Oh, bo. Eh, mana Mani-mani yén dot ngundang léak paling sing ci harus ngelah dasar. Saja. Yén ci dot bisa ngléak harus ngelah rangda. Dasar, dasar bisa juga rangda. Tapi kan sing ada rangda cunging, masa ada rangda cunging? Yang penting kan ngajah malu. Oh, coba. Ngajah masalah bungut kan dari témél. Oh, saja, saja. Ah, ini lah, bawa ini. Las, Dik, las, Dik. Munyinya jalan lah. Munyinya. Again. Ajak ngaplak. Bisa tiga rangda. Cocok kan? Nah, Sapril ngajin. Tukang kendang bada maestro. Oh, iya. Oh, kok yang elang, kok yang elang. Wih, wih, ragané ngiring jani. Ngiring apa? Ngiring Ida Betara Wisnu. Wah, oh. Bada cang sombong sih, demen. Dia campak-campak sih ragané. Yang bungut ini. Ada ragané ngiring Ida Betara Wisnu. Awalnya iya. Terus jujur nih. Aja. Urip kuda. Pak. Warnané. Selem. Iya, iya. Pak, kang tenang, menyang yang manus, ampuna nganggo sabun Jik nih. Apa lo? Bayclin lah. Tidak ngai-ngai. Orang banyak ngai-ngai sih. Ah, banyak. Bisa sih, orang apa sih? Ah. Kan bisa. Sapril ngajin. Oh. Nah, ini yang ngajin, ya. Ah. Boleh, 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 boleh. Apa? Aduh, sing oli biasanya. Biasa. Sing. Boleh, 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 boleh. Sing ada oli biasa. Ya, ya. Ikan. Boleh, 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 boleh. Tulis, nah, tulis, tulis, tulis. Ah. Apa, bro? Apa, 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 apa? Apa, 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 apa? Apa, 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 apa? Apa, no? Neng, neng, anu, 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 weh. Kerap, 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 kerap. Apa ya? Dewa sama tuh semua nih. Ikan. Bapak, bapak, bapak. Apa, bapak, bapak? Bapak, bapak, bapak. Mejujuk ci sing, Bang. Sing. Bapak, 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 bapak. Ikan. Abah-abah. Aduh. Arano, arano. Oh, arano. Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Apa nyonyok tuh? Nyonyok, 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 nyonyok. Cocok, pakai cot. Nyonyok, nyonyok, bungut sih nyonyok. Nyonyok ya? Apa ya, iya, jadi? Nyonyok, nyonyok. Cocok. Nah. Oh, nah, nah, nah. Oh. Uling-uling rangki, terus mau menggerem. Wah, wah, wah. Tadi munyin cuiri, kan, no, dia. Udah, kan, no. Nah, nah, aja, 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 aja. Wah, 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 wah. Wah, wah. Wah, wah. Wah, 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 wah. Sih. Iya, iya, iya. Iya. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Wah, wah. Mau munyi kan, jadi. Ngapa orang? Adi apa orang? Pantos, Sapril, pantos. Manusia! Ya. Hah? Apa? Ah! Munyi Sapril, bocing, ah. Manusia! Manuho! Aduh, aduh. Manusia! Manuho! Yayate tiang durgata medon marwandana ing setra Gandamayu. Ini mah kelangkang ke bojo. Bawa bawa nae. Ini bawa. Apa lambat bungut yang, oh, bungut itu. Jelas lambat bungut itu. Aduh, aduh. Bawa sibak. Bawa bawa, bawa. Bawa, bawa. Manusia. Manuho. Yayate ki. Ida anu beceki. Apa sih? Apa anu beceki? Yayate ki. Yang durgata medun. Medun. Marwandana ing setra Gandamayu. Medun. Cocok sih jadi anu. Sing cocok. Yén tedun lalu kadéna kelirik tedun ini. Brengsek itu. Iya. Lo sebenarnya mau pelit, ya. Adi pelit aja. Nak iya, nak iya, ngomong cano, nak iya, sing nak iya, ngomong cano, nak iya, ngulang-ulang, nak ana sing nak iya, ngomong cano, ngomong cano. Ah. Pelit, ya. Cangka sing macanda, cang ngajen cici nih. Nih, nak iya, iya, malu, nak iya, ngajen cang orang lo, orang lo cungi. Nah, yén nawang, di setiap kekurangan pasti ada kelebihan. Oh. Yén nawang, ci kan cungi. Oh. Do bang memunyi rangda. Oh, rangda kolok. Sing, Lepri, Upin. Rangda kolok. Dajang nih ubeng Lepri. Coba sih, oh ada cewek cantik. Iya, kali ci jani ke Sanur. Saja. Oh. Lajah pang bisa banyak lantang bungut dék. Oh. Harus ci bisa mesuir. Nyén nawang dini cuma jodoh manak Dayu cuma. Oh, nak Dayu? Nak Dayu. Oh, luung, Wan. Apa luung? Hati-hati cuma. Ayo, yang mula ngalih nak Dayu, mula, Wan. Tadi gitu. Nak Dayu, nak Ewa, nak semeton lah, yang. Ada semeton lah, Ci. Ya kan, ada bagus. Bagus, nyén. Ada bagus, oh. Ini Ratu Cipi sini, Selat Segara Pitu, kéné sedang ida bagus. Apa sih? Nih. Sana gek tuh. Nih, Cin. Berjalan di pinggir trotoar, Mas Ari Galungan. Aja. Liwat si lantas. Jauh mah gelurung. Ya, deket lama kesah bulung bandané. Kasih tanda. Tak, ketok, ketok. Hai, cewek. Oh, mesuir, Mang, mesuir agak bujo, bungut bisa, Ci, agak bujo. Oh. Yang bisa, Ci, mesuir kita pasti, Ci. Iya, gedé, gedé. Gedé. Eh, cewek. Agak bujo, bungut, agak bujo, bungut, Mang. Agak bujo. Oh, nak mesuir, nak harus bujo. Ya, jelas. Wow. Cewek. Oh, agak bujo, Mang, agak bujo, Mang. Coba, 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 coba. Cewek. Sing, sing, ya. Mesuir aja sing bisa. Coba. Wan, Wan. Hah? Wan, Wan. Niki nangon. Apa tuh? Cewek, nih. Engkén. Takonan. Apa nangon tuh? Takonan. Oh, takonan. Oh. Necén, necén. Oh, nak anak enak lah. Oh. Nak kamu, nak dengar itu ayam balengin. Oi, cendol kasar sih, jangan lo dia. Benar sih, sing laku. Dasar apa, dasar kan jelema. Weh, yén ci kasar kéto berarti ci sing mengerti seorang wanita. Saja. Kadang-kadang wanita memang terlihat kaku. Makanya raga dari nak moni harus lemes. Lemesin, yén boleh lu lemes, raga apa kaku. Oh. Kok gimana? Sing, kan cara munyin saplé orang. Oh. Harus bisa memahami hati seorang cewek. Oh. Yén lu jiwané kaku, raga ini harus lemes, lemes, lemes. Yén boleh lu lemes, raga apa kaku. Apa nih? Ngerti, Jon? Ini deh. Aku. Lemes. Lemes. Aku. Ujung-ujungnya anyang-anyang. Oh, kan ini. Ada anyang-anyang. Oh, oh, oh. Necén. Apa? Né dangin. Apa? Ya, apa, ya? Oh, oh, agak. Ini, anu, si, angah. Oh, agak, apa dah? Oh. Ada, ada, anu. Agak, oh, agak, anu, bos, ini muani di samping itu. Agak, anu, Bo. Nah, ada apa, ada apa? Lu maksudnya? Nyén. Takonan. Takonan. Oh. Nyén. Acane. Coba agak ada betakon yang sing len. Oh, ya ampun. Apa maksud sini, Dik? Nah, ini jumah. Jumah. Jelas, nah, ini ngomong. Ini betul, Dik. Takonan. Oh, benar. Acane. Agak, agak ada betakon, ya. Apa? Namanya, namanya. Oh, ada. Tahu. Oh. Oh, ada nih. Oh. Swastiastu. Ya. Sugro antuk linggih Yamaha apa ya? Apa Yamaha? Umur, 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 umur. Hah? Umur, umur. Umurnya itu kan ikan? Nak, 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 nak. Nah, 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 nah. Sebelah Praga. Umur, umur, umur. Umur, sira pesengané? Nah, lingga, nak, lingga, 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 Bang. Nak, nenek, nenek, nak, nenek ini minum aja. Ci betakon pas sebalan. Nah, nama, nama, nama. Sing ada yang ada, iki nak enak ngerayu nak lo tuh butuh proses. Apa proses? Butuh. Iya. Keceploan bedik. Swastiastu, sira pesengané? Pelok. Ya, dewa, jangan, jangan, jangan. Setan lah, masa pemekolok. Ya mau apa kalau saya sabar? Masih ada-ada, gimana? Kalau aku kan nama aku, nama panggilannya Mang Eo. Oh, menyebutnya tadi Mang Ee. Kan bukan. Mang Eo. Oh, Mang Eo. Nama panggil, oh, oh. Oh, nama panggil Mang Eo. Oh. Nama panjang, Ci? Nyata? Oh. Iya, gedé, Ci. Ada apa, Ci? Lah, jalan aja. Ada lah dia. Lah, dia ada. Lah. Iya, nama panjang, Ci. Oh. Nama lengkap, jangan. Iya. I Omang Asmara Jaya. Tekan, Mas. Komang Asmara Jaya. Ada artinya tuh? Apa artinya? Asmara Jaya. Asmara Jaya. Asmara tu artinya cinta. Saja. Jaya tu artinya menang. Artinya? Berarti yang tu selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Aduh, mesti nyuek. Nyuang sing dadi ganti. Apa, apa? I Komang Asmara Jaya. Asmara, oh, ini cinta. Jaya, oh, ini menang. Berarti yang, oh, selalu menang dalam percintaan. Nyuang. Ada nyuang anggo. Apa, apa? Nyungi. Bukan, bukan. Salamat kan, bukan. Ya, oh. Namanya siapa? Sira sing ane? Hana. Hana. Oh, iya. Hana. Iya, itu aja. Nak yang i Amar Manji. Hana, Hana. Ayo, ayo, Hana, ayo, Hana, ya? Hana. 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 Iya, gitu, Ji. Maksud sing kéné? Jelék, ya. Wéh. Hana tuh namanya ada unsur kebarat-baratan. Saja. Sanur Taman Sari, tujuan pariwisata dunia. Ya, ini Sanur, oh, tempat sambal wisata ini. Apa sambal wisata? Pariwisata. Wisata. Oh, ya. Hana. Hana. Coba misalnya, ci berkomunikasi dengan dalam bahasa Inggris. Saja. Hello, the beautiful one. What's your name? My name is Hana. Yeah. Hana. And the tall one is Zuan. Zuan. Yeah. Yes. My name is Sape. Yeah. Oh. Nama lengkapnya orang. Nyén? Oh, lama, lama, lama. Hana. Yeah. Zuan. Zuan. Yeah. Sape. Yeah. Yeah. Hana. Ada kenal sih, Mang? Hana. Hana. Hana, ini nama panjangnya apa lagi? Hana. Apa? Hana Sira Ratu. Di Biarengan. Hana. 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 Mama, lu Hana, Hana. Iya, maksudnya. Iya. Jelék, lagi. Ada jelék, jelék, men orang sih. Nak ya, jelék, orang sih, cocok, Hana. Hana. Maksud siapa? Ayu, Mia, Inah, umara luwung cewek, oh, masa cewek Hana sing luwung. Engkén? Mana bébék yang jumah yang Meri ya, ya. Dah Meri kan, Meri mesti. Mana bébék Meri. Pak Meri, mana bébék Meri, itu Meri, Meri. Saya yang sama-sama lawan. Meri, Meri. Meri, Meri, mama nih. Meri, Meri. Hana. Meri. Hana. Hana. Terus kembang gini, Ci. Hah? Terus kembang gini. Ya. Nah, coba, nah. Langsung bocor juara satu. Ya, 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 ya. Uyang ya, uyang itu, uyang. Oh, bo jam nih. Bo jam. Ya, jadi siu nih. Oh. Tidak potong. Oh. Potong. Mangho. Boyong itu. Sambil lah, sambil lah. Sambil lah. Yén kéné kliap bumi wasana. Wicara, Bril. Mana? Ada raga dini di jagat Kediri Raja. Becik jagat apa ngranang? Apa né mawinan? Ulian ené sing tepuk né ngranang. Ulian ené sing ngranang. Ené kéngkén carané pang sing kedraga bareng kena ané kéto-kéto. Lan. Mau jago-jago. Jani mau jago-jago. Apa ja ada. Asal sing majeneng jelema jeg tik-tik. Tik-tik nasné. Oh. Lan lautin. Lan. Lan. Ambil. Yéning itu. Siapa nih, Bos? Liu sini, Pak, guys. Ayo, jalan. Pokoknya ingatan. Aja. Apa ja ada, yén sing jelema, tik-tik. Aja. Udah, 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 jelas, jelas, jelas. Oh, nu amoné, nu aman, nu aman. Jadi kayak caranya. Kita bagi tugas. Bagi tugas, ya. Yang ngajak lu terus ngumpul, ané di tongos nilai sing tawang. Ah, caranya. Bagi tugas. Bagi tugas. Juan kemo, cang kemo, ci kemo. Ci ngudiang mah. Hah? Ci ngudiang. Ngudiang. Cang kija payu? Ci kemo. Oh, cang mai. Cang kemo. Ci kemo. Ya? Ah. Wah, wah, wah. Oh, mang ini, ya, mang ini, Juan, nak aja ya. Oh, angin. Oh. Aman, sih, aman, aman. Aman, sudah kok. Ada angin malah sih asan. Ini keras-keras mainnya sih. Belah, aku mau jago-jago. Nah, ayo. Bekal lagi bawa mesin aja. Ya, main out indak belangas ya. Hai? Hai, cak. Sing nyak apal ki belah, nas ki bejo becang, hai. Weh, ci sing ada kéto. Apa aja cuma tau? Sing ada nyén, oh, sing ada nyén. Tak ayo kan bunyi. Kamu. Apa sebenarnya jak ordo tu? Apa cang sing ngerti? Kita mau lengah sih. Melang nih, mau jago-jago. Hei, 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 hei. Wah, wah, wah. Yén jak ngorta. Apa sebenarnya jang? Apa sebenarnya Bu ci mangadon? Oh, sabun Lux iki, oi. Sabun Lux. Ning aé kan ci. Né bunga jepun kan, oi. Aduh. Menurut sing nyén lah. Sing ada nyén. Oh, sing nyén, nyaman, nyaman, nyaman. Jaga-jaga dum. Jelema jak dua jelema getak né. Ing éné mati mati. Adi, adi cara marbut lain iya. Cara marbut lain iya. Iya, engkén. Pak Blir, yén kéné kanang wicara, ci sing bisa mamantra, Mas. Ya, Cang? Oh. Bisa. Asal bo bayu menjelek. Oh. Main lagi bawa. Pang sing lecok ke bol. Saling duri. Pang sing lecok ke bol, ya. Oh. Mana cang inget, cang wan, Blir. Nah, én munyin tak cangé. Nah, tuh. Mang. Mang. Yén cé ati luwih pisan nepuk ing gumi léuk lubung. Aja. Jojohang iboé. Lah iki pemengkep, saéwala inget yang mantran anak. Obang mantra, Ji. Banget yang mantra. Nah, coba. Iya, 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 iya. Apa? Ini kamar, kan? Iya, iya. Apa? Iya. Iya, lama, iya, lama mekis. Sing. Oh. Malah kebuka, lah, malah kebuka. Kalau mau mantra. Mantra, lah, serem, ya. Iya, mamak awal. Ah. Limo, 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 éné, limo, éné. Bungut di barang jungi. Sing. Tambah bungut yang én. Batis éné lah, batis éné. Serem lah, angin lagi, limo lah. Ini, ini. Sudah telat, bohong. Kenapa tuh? Sekarang cang mesti ngidam nengkeng batis ucap telat bohong, nguci. Nah, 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 saja. Iya. Malah orang ya, Mandro. Wih, orang tuh amat lingah-lingah bungut ini. Mang, nih, dia di bungut nih, Mang. Hah? Kamu jangan di bungut sih, Mang. Ah. Egen. Ajak nggak ruknya. Lu apa? Si lo lu. Ah. Ajak nggak ruk, ajak. Lu apa? Kurang apa? Ruk PBB. Apa PBB itu? Persatuan Bungut Benyah. Tapi yang kéné-kéné lingah-lingah bungutnya, cang yakin ada talenta-talenta tersembunyi di dalam. Ah, coba tes, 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 tes. Pasti bisa ungkit kéné, nih. Ah. Kok bisa nih? Kok ini di sana? Karena, karena ini, aku ya, sama sing, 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 sing. Awak ajak aja, tidak ancam kan, lagi ya. Kasar. Ah, coba, Mak, coba, Mak. Coba, ini nawa dadi adab negeri ini. Ah. Adi kéné munyi tadi. Nak dia ngentut apa memunyi? Hah? Oh, tak lo nyemak bawang, ya, bawangnya sakit nih. Awak ojak cak. Nah, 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 coba, coba, ngudiang, ngudiang kok bisa nih, diang, diang. Hah? Hah? Tak sibuk kan begini. Yo, boy. Bahaya. Apa, apa? Bahaya kan cina kan nyimboh bungut dia, bungut dia lingah ada bungut sih. Ini aja. Nah, bong, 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 bong. Coba tes, sik, sik, Prin. Ada yang memunyi, yo, neno. Bungut kan unduang, ya. Sini, kene, kene, ngomong sih. Ah, masih ingat. Udah yang kebiasaan nih, coba aja. Udah yang kebiasaan sih. Nih, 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 sebelum nih. Oh. Sing kadang dia ngatur di bahasa tuh. Oh, nah, atur nah, ibu cacing ngerti ya bahasa aja tuh. Hei, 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 hei. Nyala, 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 nyala. Lu saja mak kae. Lu saya, saya sucak lan bohong muci. Muci milu deh, nah. Ya, ya, awang nyak kemo nambah muci. Wah, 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 wah. Hah? Apa? Bungut, ah? Bau nih. Ada nih minus, ada nih plus. Aku pakan nih. Bungut nih angilang ngentek itu mau panas basahnya nih. Kali ini mau munyi nih. Nah, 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 nah. Udah kebiasaan nih. Iya, iya, kebiasaan ya. Iya, kebiasaan ya. Asalnya kene. Ya kan, jak lu. Ah. Aku jak lu. Ah. Ali pasang sik, sik. Acang masuk ali pasang celulu, aja kayak celulu. Sing ya pasang kedua, sing. Ah. Nanti nih, tempo lan dulu. Ah. Ya coba. Pasti ngal lemah. Belum kere. Nah, kemudian sebenarnya. Ini keplok cabut kuncinya. Oh, oleh sih, oleh, oleh. Oleh, oleh, oleh. Oh, bisa ngigel oleh ya, Mas. Jauh-jauh dia mau palu pokoknya. Sama lah, nyok, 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 nyok. Ya, nih, ya, sudah. Oh, koné, yo ngatur siasat nih, Ci. Ya, rago tempong jadi, ini yo tempong aja nih nanti. Yo. Oh. Wan, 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 wan. Epok, epok, wan, epok, wan. Epok. Apa sih di ngeplok nang gamane ngono lagi apa kan oleh duri? Inilah mawe oh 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 Rahwano. Sarengin Jalunu. Ini nang ngeplok nih gamane ngoyong tuh. Oh, oh, harus ya mau jalan nggak mau nih ngeplok. Eh, ngoyong malu. Oh, oh, nak lu lampu merah ngoyong malu. Lu lampu merah ngoyong malu. Bahaya aja, jangan suka teguran dulu ini. Ayo, caplok di samping. Abung, dia mau kibong. Pas, pas, pas. Ini lebat apa? Tegungut sih keles. Ayo, ya, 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 ya. Oh, ganti ya, ganti ya, ganti. Cak, ya, dibuka. Ayo, lu pada sekolah tuh. Adi, adi rago blok-blok aja, wis keplok aja, ucap ya. Lawan. Eh, eh, mulih, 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 mulih. Sudah, Mas Wajib. Lawan, ah. Lawan. Oh, kenyang, kenyang, kenyang. Inilah, saudara-saudara, pertarungan antara Bungut Benyah dan Bungut Mekelatan. Ayo, silakan, silakan. Eh, yén kéné carané yo ngajak raga mangit-mangit, alih kenyel raga, Blir. Benar. Paling lah jadi tata saja nyén yo sebenarné. Eh, jangan selalu ngajak ibu apa nyi né, ya, nya. Hei! Loh, loh, apa muani-muani né? Pokokné ibu jatuh sabeluk, eh, suluk. Nyén ibu ngorin mai. Ai, Aja. Yén kéné goban-goban jelema teka mai. Bebuin banyu di rupa. Aja. Sinah né manusia sakti né ngaé asik jagat di Kediri. Aja. Musuh né, Wan. Pang sing énggal kasép, moi, raga sing dadi ngematiang utusan. Mulih, kemo. Mulih, mo, mulih. Ada. Ini kali dong kelemahan di Blin. Woi, éngéh, éngéh. Yén nyak né mulih, mulih né, Boy. Yén sing nyak mulih, nah, nyak mulih. Nyak mulih. Oh, yang dini sing lagi mulih. Oh. Mulih, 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 mulih. Cang nyerah, cang nyerah, cang nyerah. Cang nyerah. Iya, dong, Mas. Nah, nah, mau, nah. Mulih. Awas. Yo gedéan yo munyiné, Ci. Mulih. Panas rasa masuk dari dalam bengkut nih. Oh, yang aja Bapak ya. Lah, Bapak. Ngenah aja. Ngenah nak isin bumi. Nak nyalin-nyalin, no. Sing nyén. Nak nyalin. Lemah-lemah. Sing, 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 bumi gending, cuma canda. Saja. Agat jago sing kanti mati awal. Saja. Yén kéné unduk teka utusan, oh, kanti ka jagat Kediri. Sinah jagat Kediri lakar nemu baya. Saja. Kéngkén carané pasti kanti berbahaya nih. Kepatihan. Angkel ke kepatihan. Ada Gusti Patih. Gusti Patih. Yak ngobrol minuman. Itu ada di penepi sirih. Ya sudah ganti malam. Jadi mati. Ke rumah sakit, petangné mati. Sakit, ngéné, ngéné, ngéné. Yén cai ajak beli, asem barang. Nah. Wah. Santukan panjak sué sampun kuat. Durus-durus medal Palungguh Gusti. Yén nénten Palungguh Gusti micayang penepas. Sinah, sinah telas banyak Gusti Patih. Luhur Sang Hyang Kalantaka. Umba jiling saba. Kénkén ja cara Ida Betara Kala tedun ka saba pangastrayan. Mujur ikang jagat raya rinasa. Ya kadi rasa genyong gumi ya. Arura kara Prabawanira. Wang. Sang Brahmagara. Sang Kasinatria kalaning amuja déwa, nglarang puja ksatria Waisnawa. Oleh bakal ngantuk. Liu sasira angrasuk kunang raja busana. Inggih. Luir kadi gelap sumarasih anang suping rangkuning praja mandala. Tuh, kéngkén ja sarya Sang Hyang Surya. Nguug jagat. Oh, wah. Ya. Leng-leng sira tuan dulu. Magelung ka kupingan. Magelung ka kupingan. Apa titi surdengkur? Asa socan sarwa kencana. Sarwa manik. Mas manik penuh makin dayutan. Yang modern. Ring bakudana. Akampung geringsing ringi. Ya. Macepuk geringsing wayang. Nah, geringsing. Gelang, karawela. Tut. Anggo baratu di tiang Gusti. Hah? Ya. Cidadin, Cidadin, sira, waduh, Cidadin. Nah, Cidadin bener paman, Cidadin. Iya, ning napi lelah tekan, palu penting. Ya, nama tekan, oh. Maring langing gladi. Nah, di telah di madani segara. Cara Ida Bagus Putra sedang nuwun nang jukung. Sang Hyang Abang Pati Palungguh Gusti Agung, Hyang Baruna. Hyang Baruna mapahyang ring anggan Palungguh Gusti. Ya, namun tekana maring swarga loka. Nah, di swarga alia apa? Hyang Indra Kamukti Suka Wibawa Boga Wiryawan. Nah, dewa rajaning Sang para déwa. Pangulun payudan Sang Hyang Indra. Ayo siapa? Aduh. Hyang Indra wantah pepuyan. Sang Hyang Sakra Ketu. Oi, oi, oi. Ayo, muji-muji. Énten, niki wénten manah. Tulus, betul mati. Inggih wantah kesiaptian tadi kamu. Bu? Ya. Bu? Nggih. Kawingking pawaki. Nah. Nggih. Marga. Wantah wipraya lumaris. Terus. Ayo, Bu. Nggih. Ayo, prapariat, Bu. Ija titiang purun. Wah. Ya. Ayo, aduh. Tan purun titiang aduh ngiring. Ayo, padukan. Tan wénten manah titiang benjul. Rudra murti atat. Titiang. Wah. Inggih, titiang. Mangan-angan ganti kalungguhan. Yén inget-ingetang bener kadi rasa mesel-selan anaké duka. Karundahang nikang negara. Kénkén guminé kadi rasa ngrumpuk. Ingatin bener. Kena ka bencana. Duh sakti nira sira walunan nengguh. Ané ngranang penyakit. Pangrabdan kawisésan ya ki walunan. Pangwales ya. Aja. Sawiréh Patih Mautama. Dorang banyak. Nah. Para patih tangan dengan Ida Sang Prabu. Patih Madri bersama sampun ngemasin antaka. Adin benane iya I Maling Madri suba masih ngemasin. Kalaning mapakawisayan sira si Calonarang. Parikawan maika nyatenipun Walunata. Iya, kaluhir. Kagiri-giri tiwas galur. Nah, tiwas galur. Iya, bayang Gusti. Sapa sira malih sami. Yén to bakat rambang gelah ngawinang keneh gelah jejeh. Oh. Yan bipraya bela kepatan sanak dira bersama. Nah. Erang keneh benone sing dot ngwales sang ulah sedan atin-atin. Mati patut kadi kayun palungguh. Idane mangke tuan to bipraya lumaku. Amapa kepatnya sira. Tuan bedelok. Yak sadinaning jani gelah. Yen gumanti kadi sapunika bagian. Nggih. Bu, ya. Nggih. Oh, kena sigra-sigra ngetut lampah. Nah, nggih. Mangda nenten kasiak palungguh Gusti. Iwala ayu. Munaning pariatna. Nah, dok. Apan tan sapira saktining aji pangiwa kineler. Nah, kawala da Sulaiman. Nah. Duh sira dirang deng. Ketekang sisianira bersama. Mari. Sisian ya makejang. Agli. Ingan sakti, nah. Nih. Sing dadi lengo-lengo. Aja. Tuh. Inggih, yen kadi sapunika damdaman. Pamargi ini saking sampun nang kula siang. Mari. Agli. Terus. Marga, marga berfungsi. Sing jemek kelo pajalan benone, Paman. Gelis méméh pragda sampun maring pelupis siang. Kan ini diwates yang. Wéh, wéh. Sampun surut Sang Hyang Déwangkala. Sing marasa engsap sumber surya, Paman. Metu amres resing tiwas. Jeg dadi jejak-jejakin keneh. Laju bawa sira tumanek pradisa dirah. Nah, ngiring, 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 tangsakang, tangsakang. Kasarya! Elangan, elangan kayune. Sampun malih sumenia ring kawéntenan kapurusan Palungguh Gusti. Tapi malih sanake jangan. Rengo. Teka piwulun. Nggih. Suarane asu angraung-raung. Jeg cicing ulun-ulun, Paman. Sinawurin suaraning gagak agagalo. Apa buin kesautin beliau guak ngegalo. Suba ciri ini suba jelek. Ah, ciri gumi bekeripta baya. Dunia nuai resi kang adana. Nika mawawahin raris, raris, sayur pangkung Gusti. Asalya! Ih, kita. aji. Nyai nglarang aji pangéwan Darma Widi. Alias di adalah anarang. Apa buin bisa memati-mati wong tanpa dosa? Pamejah-mejah wong tanpa dosa. Nak sing ngelah belih matiangé. Askara mengkono abipraya angamet kepatan mangkin. Sebuangan wake kemancut urip nyai. Apan agung dosa kurang pati urip. Liwat belih nyai deh. Eh, walu nateng dirah. Eh, walu nateng dirah, nyai. Askara mengkono sampun ring kepatan kaya mangkin. Wake teka mai bulan gumanti suba nawang. Apa kesaktian nyai? Kita anglerkan Calonarang. Nyai, lawan Calonarang. Anang tuntun lidah rapat jatuh. Di tutup layar tongos. Natan, ada wane. Nah, itu mula tongos kesaktian. Mangkana juga Taskara Mengkuna. Nah, itu masuk wake Taskara Mengkuna. Perlu kita rikan dalam tu. Nah, pas indranan patas rup. Karo indranan pemurungan ring aji. Mata karo, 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 pemurungan ring aji. Maguna indranan wiguna. Nah, maguna marang kawigunan. Yan tan tatas roh ring pasuk wetaning kawisesata. Saduani dateng sira Rena Pati. Yen wake sing nawang pasuk weton kawisesane, wake sing ngenon mai. Nanging Taskara Mengkuna tatas roh ring kadeta. Wake suba pedas nawang ring kawisesane ini. Kita anglerken Calonarang. Sawiréh Nyai nglarang aji Calonarang. I Calonarang nembah maring I Kober Kuning. Kéwala I Kober Kuning kangalahan Nyai. I Kober Kuning nembah maring I Wangkas Candi Api. Yen Kober Kuning gegelaran Nyai ini, I Wangkas Candi Api ngalahan Nyai. Wangkas Candi Api nembah maring Ratna Pajajaran. Wangkas Candi Api ring Ratna Pajajaran unggul. Ratna Pajajaran nembah maring I Garuda Mas. I Garuda Mas ngalalang-alahang I Ratna Pajajaran. I Garuda Mas nembah maring I Siwa Mas. I Garuda Mas, Siwa Mas, patut sembah Nyai. I Siwa Mas nembah maring I Blégo Dawa. I Blégo Dawa ngalahang Nyai Siwa Mas. I Blégo Dawa nembah maring I Surya Kencana. Kéwala Blégo Dawa da nyampah Surya Kencana gegelaran ngalahang Nyai. I Surya Kencana nembah maring Sang Hyang Rimrim. Yen nyidang nyilekasang Surya Kencana, Sang Hyang Rimrim kangalahan Nyai. Nanging tan hana wewang anglerken Mega Rimrim. Kéwala sing ada né kangilahang nyidang ngalahang né nglarang Mega Rimrim. Apanian kita liak nista. Apa sisian kabeh? Liak nista apa nyolak-nyolak kan kain melek. Weruh juga ya kita sekarang gubernur ring kadenta. Nah, sawiréh tatas pesan ban wake kawisayan né gegelar Nyai. Nanging Taskara Maguna tan wedi ri kadenta. Yadiastun dadi apa jaji Taskara Maguna sing kal makirik? Atampak duran kesamya. Ya jejoh tapak kawake kesing makisih. Ayo amampak kepanyanta. Nah, ya pagodan, pagodan. Wala yatna, yatna. Wala melaka, melaka. Kita ngamong jiwa. Nah, ada makan. Eh, yang ayah. Astarya. Ayo, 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 ayo. Mangké, pintonakna kautama katon. Iya, papan, papan, sejatan wakena papan. Puncuk siji rai rurus tananing yang Muncuk tunggal rai dadua Sang Hyang Pasupati mapayang. Papan cunting urip uang berat maka kaya gitu. Né mula senjata nekel mancet urip sang maraga corah. Miji! Sang Hyang Kalentaka haning jiwa pramana sakti. Bu? Ya. Wah. Ya. Sisa takna maka lacing ini nun. Kaliang raga tongos, kaliang raga tongos. Irika sira taskara muguna. Anunggalatun bayu sabda. Ya, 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 ya. Laju tasuna patuh sira walu tengah. Oh, rauh, rauh juga. Kalau ka pura, ka pura, kéné né, ka pura, ka pura, ka. Eh, kita apa ya? Kameramen, kan?